sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin iti naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo, dagiti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, kayat ko nga ibagang agmay may salaang ti YouTube channel tayo. Awan sa bali, no saan ati Miss F drama. Awanen dad dumapay. Intay nga rudan denggan dagiti compilation. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapo kani pagayam tayo a Miguel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, pasensya kalakuman dito'y nagulo a surat ko. Si kalakuman ti makaammo amang yornos para iti pan nakaidrama na. Siak ni Miguel. Tubuak ti Mountain Province. At datay pagsasao iti Tagalog ako nanaket, libre lang mangarap. 1. Pudno a libre laang ti agarapaap. Ngem no pasig nga arapaap laang ti addaken ka, nga awan met aksyon mo, saan kanto nga agbaligi iti biag. Ket tapno nalawag ti amin, palubusan nakman amang isalaysay, no apay anakunak ti kastoy. Kastoy man ti pakabuklan na. Ha? Adang result ti licensure exam dagiti teachers. Ay na, sapay ko ma. Tandamot tanagan ko. Sikan ti makamo Diyos ko. Sapay ko mata nakapasaak mata. Sapay ko ma, apo. Biro ka kinagan ko iti listahan. Ay, nakauli mo ka mo ditan, Miguel. Nada ka din resulta ti examination, Mau. Ay, kuha tatang. Kikitak pa lang iti listahan. Ay, apaw, amagan mo di ka mo nakapasa. Letter F. Flores, Mayra Flores, Melvin Flores, Clara Flores. Anyang anak ka, adaragan mo. Ay, awan lat tatata. Sa anak man ang anak kapasa. Ay na, saan ka manun, anak kapasa? Sa nabali na nang. At dapay mo't next year. Kunakon kita saan ka manan ang makapasa. Kat no may katlo daytan a panag-exam mo. No apay mat ngamin nga aging gaita. Kat saan mo pay laang a maipasa-pasa dayta nga eksaminasyon. Kita ang dagiti kakasinsin mo. Lisensyado da aminon a maestro kan maestra si kalaang antisan. Nanang? Ay na, husto ka di daytan bakay. Nakapikpik sa matang iwa mo. Kasla da iti bangir abantay ti kasarsarita. Awanon, si kalangan tinabat-batay. Kanayon ka na akutate. Ay na, awan mo, Miguel. Sa nabali? May katlo pa lang mo't da ito eh. Ay, sasapaw. Apay, mamin ano ka kumaaya nga agtek iti eksaminasyon. Mamin sa nga pulaw. Aging kat makapasak, ananang. Ay na anak ko,
Agsaysayang ka laang iti kwarta. Saan kan tumulaang ang makapasa? Gusto ka di dahi tambakay. Ay, sos Mario Jose! Ingka ka manganan, Miguel. Di kan sapay nangal daw ka po iti panangururay mo iti resulta ti exam mau. Ingka ni di kusina. Siya kaunti makaamo ka ni nanang mau. Pakikatangan nyo langan ni Cheska iti kasto alibro. Iti kasta, mabasa na dagiti surok ken kuana. Sakbay ti panagsublik manan inton umay a Domingo. Sige, Miguel. Ibagak day ta iti asawak. Sige, ma'am. Ayun kayam. Pasensya ka nuwan. Agam, mabalin ka din nga inton umay abulan langan ti panangted ko iti bayad ko kan ka. Ha? Ado nga min tinaggastusak ita abulan. Iso nagkurang ti budget me. Bali, 2 abulan ng ti utang ko kan ka. Pasensya kan, Miguel Kasapulan mo't nga min ni Cheska ti tutor. Okay lang, ma'am. Sige, uray inton umay abulan ton ti panangted yu iti bayad yu kanyak. Talaga? Uwan, ma'am. Awan parikot kanyak. Okay lang. Ay na, agyaman ako unay, Miguel. Awan ang yaman na, ma'am. Ay, gayam. Kumusta nga iti resulta ti eksaminasyon mo? Nakapasakan? Licensed teacher ka din? Saan pa nga rod, ma'am? Sa anak man na nakapasa. Ay na, imbaglaangan. Anya? Ay, pasensya kan, Miguel. Pampanunutak lang amin ti anak ko. Ang mga no saan kanton nga umay dito'y balay no makapasakan iti board exam. Ha? Ay, awan nga minan mabiro ka mangisuro ka ni Cheska. Iso pa nga asim ka di taanusam asuruan ti anak ko, Miguel. Anya kay Miguel, awan ka di manan maited mo pag-ambag para kadagiti mabayadan a bills dito'y balay itaabulan? Manang, pasensya ka pa lang. Saan pa nga na nagbayad ti parent ti sursurwak nga ubing? Ay, unay kan, Miguel. Anya kay ngamin tinamnamaam iti dayta klasin ti trabaho. Pachutor-chutor ka. Nga may samat nga ubing ti sursurwam. Agbirok ka ngamin ti daduma surwam Agbirbiro kakmad. Iso na lang ta manginaan da ka no. Ay, ti kunam kit day, nakapoy ti panunot mo. Ti ka ba alam lang asuruan kat dagiti adda iti nababa nga average. Saan mo akabailan nga i-handle dagiti baknang kanalaing nga estudyante? Manang? Manumatan atawon tinapalabas manipod nag-graduate ka. Ngam, awang mo napintas sa trabaho. Aging gaita nga adan asawa ken anak ko. Siyak pay laang ti aggasgastos dito'y balay. Pasensya ka na talaga, Manang. Pasensya? Apay may bayad aya iti kuryente day ta pasensya. May luto ka di day ta pasensya, Miguel. Kasla mayat ti Aldo mo ita, anak kao. Launa ya tatang. Amuyo ka din o apay? Apay? Adda baro nga estudyante tatang. Ay nasaya nga ron no kasta anak kao. Pagyamanan ta iti Diyos day ta. Tatang. Urekas kasano. Manayunan mo ti birok ko. Una. Aywan kayam tatang. Apay? Inlutuan kayo na iti pagarmusaran nyo. Nakalinis. Kaya nakalabaak mo ten. Dahil tapay lang ti mabalin ko nga itulong ka na kayo tatang. Ti agluto, aglaba, kan aglinis dito balay. Di mo lalangan na kita abambana aganak ka. Dakil dahi ta na may tultulong mo dito'y balay. Kan may sa nariga na kita trabaho. Ay, masinsyam lang ko man ni nanang mo kan ni manang mo. No, andasan na nasayat nga ibagbagadakan ka. Di mo latay kaskasaw. Di ka kumagimulmula iti sakit tinakam, wain. Wain, tatang. Aklunag ang masaksakit anak. Ngam pudno matibagbagada. Maawatak mat kat di na. Ngamin, nasyak mat kada iti sitwasyon da. Sigurado akas diya matibagak. Ay, nasyak lamay sa. Maragsa ka na ka makakit-kita kan kang agsalsalukag. Uray basit-basit lang, ti masuswil daw. Basta da.
Tatang? Gaget, ti kasapulan, panaganos, ken panagsalukag. Ay, agtalag ka iti bagay, ken nagtalag ka iti kabailam. Patsag, adungteng to ti gundaway nga apitem dagiti nasayaat ngay mulam. Kang runan iti amin, di mo liwliwayan ti kumararag iti namarswa. Tawatag ti panarapay na, tamok adi nakabaybayan anak kao. Sa dino ti ayan ni Miguel, Suto. Nasa aparimwar, apay. Napananda ka na. Ada ka no barong estudyante na. Nasa aparimwar ata dua abalay ti papanan na ita. Ay na, agsaysayang laeng iti oras di anak mo. Agbambannog laeng iti kasjay ngar aramidin na. Awan la di mo dildilawang bakay. Bayam ka di anak ta. Isaw ti ayan ti ragsak na. Isaw di mo mampakibibiyangan ngamin. Tawam mararamidin na amaday. Aramidin na mit amin akabailan na. Tapno makatulong dito'y balay. Ay, nagpadaan nyo lang agama. Awan pa'y matmbako na, diskarteyo iti biyag. Noan niya ti adda, isolatan. Ay, sos Mariusay, agama kayo at talaga. Kahit pudno maut sana ya. Uy, nag. No isuti ko nam di isaw. Kaano akpay ayaan na nga bak kontraken ka. Anya nga raw no talaga akasta ti panangkitam kada kamay. Iso ano isaw? Kunak manoy din nalaka tutor ti anak ko kat ngumato ti grado na. Nga maging gayta kat kutit mutlot ta. Araramidem ka di anasaya ti trabaho. Ha? Ay, Ha? sir, ay, pasensya kayo, sir. Sorry. Di kayo madanagan. Aramida kami nakabalak amang isuro iti anak yo. Nasaysayat sa langin amang biro kak iti sabali at tutor. Saan, sir? O sige, uray sa andak pa lang nga bayadan. Aging gaasaan ang umato ti grado na. Sigurado ang mag-improve ti performance na iti klase na. Tano saan? Promise, sir. Aramida kami nakabalak tapno maisurok ti anak yo. Ipasigurado ka na kayo ang umatuntun ti grado ti anak yo. Imbagam dayta. Well, sir. Sigurado laeng. Tano saan dakas ka kanya. Anya dagitoy apapapail, Miguel. Apay nga agkaiwarada dito'y silid mo. Bayan nyo lang di tananang. Di disturbuan tamadama ti panagripasok. Ag-examine ka manan. Wala nang. Ay na, no siyak tisika. Agbiro kaklaangan iti sabali at trabahaw. Apay nga min aya, akay kayat mo ti mangisuro. Kat no kaslawan mo't maad-adal dagiti estudyante manipod kang ka. Nanang, amuyo mo't nga ubingak pailaeng arapaap kung ti agbalin ang maestro. Masapol nga agbalin na kalisensyado. Iti kasta, adamot may pagpanakkel ko. Ay na, jak amukan ka, Miguel. No saan ka pailaeng amakapasa iti dayta eksaminasyon itatawan. Ay saus, agpanunot ka na nakaw. 35 maun. Ngam ni manang mo pailaeng aparte mang gasgastos kan ka. 35 anyos kan. Ngam awan pa'y nadanon kan napanaknakam iti biyag. Awan pa'y naragpat mo kadag iti arapaap mo. Ay, awan pa'y Apolos, Miguel. Pasensya kayo, no daytoy pa lang timaytad ko kada kayo, nanang. Nagbayad ak ngamin iti tuition dagiti apo ko yung. Iso daytoy lang tinabati a kwarta. Ay napagyaman akit di tanda pa'y laitid mo para kada kami kinitatang yo anak ka. When amuyo mat nga no adda anak kat mang tedak. Ngam no talaga nga awan. Ay kat awan mat ati maitid ko. Imbag lang nga igatang yumot kadagiti masapsapul yu dito'y balay no kasjay ang maibusan kayo. No di mo lang aminan agbirok iti sabali at trabaho jay adem. Mang namnamalatan iti panagtsututor na. Nagbasit mo't nga ron ti sweldo na. Ta saan pa'y mo't anak ka pa sa iti board. Di mat nanayunanan, ti sursuruan na. Unangam saan da pa'y kano nagbayad. Ipampaminsandan to kanaon intun umay abulan. Iso nga awan ko kwarta na ultimo pagpliti na ket awan.
An-anusan na ati magmag na amapan iti balay dagiti sursurwan na. Ay, una yun, Jekabsat ko. Ay, nagpadaan da talaga iti amayaw. Nalabas a kinasingpet, iso nga abuswan mo't dagiti daduma. Ala, bayan nyo nanang, kasaritak to ni Miguel. Ay naanak ko, di na kan tumula denggan jay aday. Jay mo kay kaya na ter aramiden na. Sakit isakit mo't jay amayaw. Ha, surun kaun. Barang makapasamot tan itatawan. Iti kasta, makastrek mo't iti nataltal gada pagtrabahuan na. Sapay kumaa, taipuy-puyatan namat nga agpay so tinagripasaw. Ang patsyaw, amangan no saan tumanan ang makapasa. Diyos ko, sikan ti makamo. Amok at ipagayatam ti matungpal. Sapay ko ma, tadamat tinagan ko karag iti nakapasay ti licensure examination teacher. Miguel, itamaw, darasa man ako. Ay, magagaran akong amakamo iti resulta. Mabit lang, tatang. Ay na, saan tumot lang manon anak kapasa ti anak mo, sutaw. Nagtal na ka dita. Di mo dadailan ti excitement mi nga gama. Ay ala, biro ka mo. Biro kam ti Flores. Miguel Flores. Ay. Flores. Flores, Miguel. Flores, Miguel. Ha? Ang tanagan ko, tatang. Flores, Miguel Flores. Siya na ito yun. Yes! Yahoo! Ay, Yes! basta, danagan mo na ka. Ay, nasawag na kapasakan. Kung tatang. Yes! Kita man. Ay, isurong. Tanay babasit ngamin dagita alitra ka dyan mabasa. Tama no. Naglawag ang nakasurat tinagan ko karagitin nakapasa, tatang. Yes! Flores Miguel. Flores Miguel. Ay, huwag agpasaw. Ay, nakablawan ka anak ka. Ay, Lolita! Nakapasa ti anak mo! Pudno ka di na itaso tao. Ay, nakamaw dyan na. Nagbunga mo ilang dagiti nagregregata anak ka. Ay, nakapasakan. May sakan anay ang maestraw. Professional kan. Congratulations, Miguel! Sa wakas, naipasamot lang ang ti licensure examination, teacher. Nagyaman ak, ma'am. Iso na lang tamaladingitan ak. Ngamin, ibati mo ni Cheska. Pasensya kayon, ma'am. Medyo adayo ngamin dito ayan tayo ti universidad a pangisurwak. Iso sigurado kurang ton ti oras ko. Wan nga rod, agam okay laang. Agyaman nakit di Ngamin, inan-anusam asinuruan ti anak ko. At to'y ti parakan ka. Ha? Anya nga dito, ma'am? Inggatangan ka iti bagbag. Mausar mo da ito'y para iti panangisurom iti universidad. Asus, nagtaktak kayo pa lang, ma'am. Ada nga minrakit nila kaiko. Iso nga damot bastit na wadwad na kwartami ita. Talaga para kan kaday ta, Miguel. Agyaman ako na, ma'am. Amom, makunak aparabor na kati apo iti pamilyami. Nang runa ka ni Cheska. Ha? Asino nga'y matimangan anos amang isuro iti ubing ngay special? Manmano ti makaanos amang isuro iti maysa nga ubing nga addaan learning deficiency akas iti anak ko. Nagan-anos ka kan naggagagat ka. Tapno laang makasuro ti anak ko. Ita, amo nang ti agbasa kan agsurat. Kat gapo amin day taken ka, Sir Miguel. Da kayo mat, ma'am. Da ito ti profesyon ko. Iso ti kinayat ko. Iso nga ramitek nga rod amin na kabaalak tapno masuruak dagiti estudyante. Amok nga agbalin ka pagwadan a maestro, Sir Miguel. Kat ulitek man ang ti agyaman kan ka. Tarabayan na kati Diyos kadagiti amin abaligay kan planom iti biyag. At iti bayad ko, Miguel. Ay, Sir Miguel. Ha? Ni Sir Benjamin, mat.
Miguel kunayon at kumakanyakon. Ngamin, isumat na kay Ruamak. Ay, sana. Rumbang lang awagan ka iti, sir. Ngamin, nananay ka na maestro. Lisensyado kan. Awatam da ito. Ha? Nagadun da ito, sir? Awatam kit din. Para kan kami da ita. Bilibak ngamin iti kinagagat mo nga umay dito'y balay. Tapno masurwam ni Brian. Kan maysa. Naibaga ti maestra ti anak ko ang imato ti grado na. Kan kanayon kanon ang makiparparticipate iti klase na. Oh, sir? Malaksit iti dayta, ket naadaan pa'y daytoyen iti confidence. Ket imado ti gagayem na. Oh, maragsakan ang makaamoy ti dayta, sir. Pasensya kan, kadagiti na isawsawan ko iti kalabas, man. Ket agyaman ak unay iti anos ken gaget nga impaay mo para iti anak ko. Agyaman ak iti amin a sakripisyo, tapno umay musurwan iti inaldaw. Amok nga agbalin ka anasayat ang maestro kadagiti estudyantem. Ket makunak anagasat da, ngamin, adda maestro akasken ka. Nagpaidu maaragsak tinariknak gapu kadagijay nga imbagbaga dagiti parents dagiti ubing asinurusurwak. Uray makunaan na babalaang ti inalak a kurso wenno profesyon ko, si papan nakkelak amang ibaga anaragsakak noan niya tinaragpat ko ita. Iti agdamakat addaak ita ditoy Thailand nga agi sursuro. Naipasyar ko matan iti naminsan ditoy dagiti dadakkel ko agraman ti kabsat ko. Kasta unay aragsakda ket nagkid daw dametten iti pammakawan kadagiti naibagbagada iti kallabas. Tultulungak mo ti kabsat ko para iti panagadal dagiti dua a kakaanakak. Ket syakon ti mangmangted iti allowance dagiti dadakkel mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Miguel. Ken ka pagayam, Miguel. Husto unay ti inbaga ti amam pagayam ko. Agmula ka nga agmula tapno addanto apitam. Ditay ko mamaawanan iti namnama. Ngamin, iti tunggal pan nakaidugmam tayo adagundaway ti ibabangon amang ted iti baro anamnama nga agturong iti napinpintas a masakbayan. Alakastan pagayam, Miguel, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Ti surat ngayon ta ikan biyag kita, ket impatulod ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Estela. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, pasensya kalakuman dito'y nagulo a surat ko. Sapay kuma, taanusam nga yornos iti kastakat na pinpintas ti pan nakaidrama na. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Estela. May saak met kadagiti ribo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube, ket may sa ti channel mo kadagiti nagustuak. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko. Apatsyek apakaadawan iti adal, ken mang tadliwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Oy, ato 24 ang utang, Miss Stella. 15,000 amin tayo pautangan ka. Iti kasta, mabayadam dagiti agsinong banger nga utang mo. Di kag danag. Saan kamit asingirin adagos ka? Itid munto no adda nawadwad a kwartam. Ay na, agyaman ak unay, Justin. You're always welcome, my friend. Ay na, imbaglangan ta na addaanak itigayam akasken ka, friend. Sana bale, itid kung tumatla adagos, inton adda kwartak. Promise. Awan parikot. Apay, awanan plano mamangurnos iti biyag mo, ha, Estela? Ay, Justin. Manipod nagsina kayo kan ni Romel, binaybay amon ti bagim. 5 atawanan tinapalabas, girl.
Amo? Kaslasanan asika ti Estela asigod ngam amo. Kinapudno na. Manipod nagsina kami ka ni Romel. Kaslawan matan sir-serbi ti biyag ko. Kaslawanan ganas kong agbiag, bes. Ay, wrong! Sana gaputa nagsina kayo iti asawam kat agsardeng matan ti lubong mo. Justin. Nututuusan, girl. Rumbang agagat ka kiidi. Panunutem, no kasano ka nga umasenso. Ipakita mi ti asawam, akaba alam ti agbiag nga uray pinanawan na ka. Di mo itulok ang madadal ti biag mo. Gapo iti sakit tinakam amerikriknam ka ni Romel. Justin. Kaya't katulungan ang mga barwanan. Ngam siyempre, adalatakan ka amang motivate iti bagim. Ay, malasaksa na ki asawa, bakla. Ay na, girl! Talaga siguro nagbidot ka lang iti pinilim apakiasawaan. Talaga siguro, asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Iso nagbirok iti sabali, ti ingungutan nga asawam. Angam siyempre, saan lata nga excuse dayta tapno agrebelde ka? Amo? Saan matkat nga apektado ni Romel iti mapaspasamakan ka? Sikan tumit lang ti agbalit ang nakakaasi iti kastangar aramidem. Iso ngagpanunot ka kuma na imbag. Ada tao. Ay, sino man nga tadaytan. Ang mga nuagsinger manan iti utang. Ay, kasano pa yung daytoy? Loktak man lang ang tiri daw. Naimbag nga oras yung ma'am. Ha? Sino ka? Da kayo ka din ni Ma'am Estela Castillo? Uwan sir. Anya ka diti masapulyo. Siya ni Atty. Roger Arellano. Ha? Ada kita dito para iti foreclose notice iti property yo ma'am. Ha? Ay, kwa. Ita ka din, sir? Ay, kasano nga, katawan pa'y mat nakitak nga umakarak. Kan, apay nga biglaan. Ma'am, inikanda kayo matan iti sumagmama na bulan na palugit ti bangko. Taplo mabayadan nyo, dagiti rumbang mabayadan nyo. Pasensya kayo, ma'am, ha? Ngam, aging galagan dito iti kabailan ti bangko nga iti da palugit yo. Ay, kasano pa yan dahito, Pasensya kayo, ma'am. Ngam masapul apanawan yun ti balayo italawas. Sabay ko, ha? Pasumurot kayo iti linteg. Iti kasta, awan, ti agbali na parikot. Sa dino ngayon ti pagnaadam ita. Ay, handay takat nga road friend. Diyak amo na niya ti aramidag. Awan mat tundag iti dadakkel ko. Kan maysa, awan mat pulos na ibati dasan ikwa. Malaksid iti dayta. Agmay maysa akla nga anak. Iso nga, awan nga rod maasit gak akabsat ko. Awan ayat ti kabagyam, amabalin mo nga asit gan, friend. Ay, awan mat close ko akabagyak, friend. Kan maysa, adayuda. Adada iti probinsya. Justin, ang mga numabalin at tulungan, nak. Ay, kaya't ka una at tulungan, friend. Kaya't ka apagyanan dito balay. Iso na laeng, tabasit lang mo ti pagnanaadan mi. Kanagadu kami dito, Sakit na iranang adda dito iti dua kabsat ko. Kadwada ti inami. Kasta ka di, friend? One friend, pasensya kan Angam talaga di ka matulungan itagun daway. Ay, okay lang, friend. Mawatan ka matkit di. Sorry talaga, friend, Kasano nga taya? Anya nga tatirumbang aramidag. Ay, husto kansa. Siguro, panawan matan tapno mga barwana na. Nabaybay akon ngagpaiso ti bagik. Gapo iti panagsinami iti asawak. Ay, kasapula kon ti ag-move on. Nadabag ko tinapasamak iti sigod abalayo iti anak ko. Na-foreclose gaya man ti bangko. Ay, wan mama. Kat, sa dino nga iti pagnanaadam ita, nagabangak pailang iti basit a kwarto.
Inusar ko tinabat-bati nga ornong mi ka ni Romel iti bangko. Isu na laang ta na ibusan. Ay, pasensya kan iti anak ko, Estela. Tiyagmat na gayata, nakasjay ti inaramid na. Awanan kanyak day ta abanag, mama. Ay, uwan gayam. Imayak ta kayat ko tiagkid daw iti uray bastit laeng atulong manipod kada kayo. Ibagam laeng no anya day ta, Estela. Si sasaganak at tumulong kan ka. Mama, ang mga numabalingdak apautangan iti uray bastit laeng agatad. Usarak ngagbirok iti trabaho. Awan mat nga minan daduma maasit kak, malaksid kada kayo. Ay, awan parikot iti dayta, Estela. Mano ayat ti ka sa pulam. Uray 10,000 ko, mama. Pasensya kayon. Nariga tanak ngamin at talaga. Manipod pinanawan nak ti anak yo. Mabitlaan nga. Adtoy. Awatem daytoy. 20,000 namin dayta. Ha? Nagadun daytoy, mama. Usaram dayta. Tapno makarugi ka manan. Agyaman ak unay, mama. Di kay madanagan. Bayadan kayo adagos apaman ang makabiro ka kiti trabaho. Makaamu ka no kaanom abayadan dayta. Tinapatag kanyak kat makita ka nga umasenso iti biyag. Oh, kumusta kan, friend? Anya nga iti madamag. Kumusta ti panagbirok mo iti trabaho, ha? Ay, daytoy, friend. Kas iti sigod. Awan latat gasat. Nakamanukan iti inaplayan. Ada sa nga pulo? 7 laeng, friend. 7? Ngem saan ka anaawat? Uray may isa kadag iti inaplayan? Sigon ka dagiti nagaplayak. Sa anak ka no qualified. Ngamin, kurang ak iti experience. Adamat may saan ang awat kanyak. Isu na laang tadyak kayat. Ngamin, nagbasit mati sweldo. Uray kas ano. Amok mat ati worth ko. Anya? Oh, anya nga iti planom ita? Day tangarod, Justin. Parikot ko na niya tirumbang nga ramidak. Sapay may ibusan ti kwartak. No jak pala makabirok iti trabaho. Ang mga numatayak iti bisin. Mabainak matan nga umutang iti katugangak. Apay nagnegosyo ka laangan. Iti kasta mapadakkel mo ti kwarta nga dakeng ka. Negosyo ko nam, friend? Yes. Kasano ko maamakarugiak iti negosyo? Kat bastit lang matagatan ti kwarta. Di mo ayaan mo nga adun ang negosyo ti imasinso kan di makkel. Nagrugi da lang iti basit apuunan. Kas kanyak. Kat no basit la agad ti nagpuunak. O, kitaan. Adan doa a branch ti salon ko. Sabali ka, friend. Sa anak matakasken ka, swerte. Aday ta ka manen. Anya ngay ko matinagdumaan wano nagsabalyan ta. Parehas ta matatao. Parehas ta matamangmangan. Kan may saan adumtang kan ka ti swerte no awan kumpiyansam iti bagim. O sige. Ibagam man nga rod kanyak. No anya ti mabalin ko arugyan a negosyo iti kastoy kabasit agatan. Padasem ti aglako iti online. Kas pangrugyam ag online selling ka. Ilakom iti online dagiti produkto nga adda iti salon ko. Kas iti sabon ken dadum a beauty products ganern. Imbag ano mabili dagita, friend? Katuan! Nagaduntupay dagiti online sellers ko. Dadakkel tikit kitaan da. Oh? Ken may depende dayta iti agilaklako. No nalaeng ka nga ag-sell stock, ay sos, sigurado, malaki ang kita mo. Sige, panunutak pa yan na imbag, Justin. Ay, kasano dayto yan? Talagang awanan kwartak. Isa kon amo no sa dino ti pangalaki ti gastusek. Kasanwak pa'y itan. Ay, mabutengak mat amang ipadas iti bagbaga ni Justin nga online selling. Amangan kit di no malugi ak. Imbag kumamat ano, adupay ti kwartak, tauray malugi ak kat okay lang. Ay, hunay matanti kastoy panubo ka dimteng kanyak. Talagang sakit di ang malasak anayan ak. Ay, sino pa nga itati asit gak, tapno pagdawatan iti tulong.
Pasensya ka no nadisturbo ka, Romel. Awan nga minan ti daduma ang maasitgak. Iso nga inturtur kunti may diti opisinam. No kwarta ti ka sa pulang. Pasensya ka. Kumawan may tagkugan ka. Kasta ka dilatan, Romel. Amok, nga dagiti pari ko ta nagdalanam. Manipod ang sinata. Pasensya ka. No saan ka pulo sa natulungan. Uray amok, nga dalat ta obligasyon ko ken ka sa sawam. Romel. Awan ka rin plano. Amang urno si tibiyag mo. Ha? Nadamag ko ngamin. Ano sa dino laditan ti pagigyanap. Nabayag nga on trabaho. Nailumlum ka ni ti utang. Jakman mo. Nayanakak sa amalas. San apod no ti malas. Amom ka di. No apay anaawan anak iti kanas ken ka. Ha? Ngamin, awan kumpiyansa mi ti bagim. Puro ka negative. Anya? Panagkita mi ti biyag. Kat awanin namnama. Saan ka maawat? Katagita trabaho ngay naplayam. Ngamin, sobra ti expectation mo. Ngam kurang kamat iti kumpiyansa. Saan mo kabail nga ipakita no anya ti kabail ang mga ramidan? Di ka masaksakitan ha? Di ka kung ungat kanya. Ngam kanahin kalatan amang namnamay ti sabali. Awan pa'y bukod mo diskarte. So di nak mapabasol no apay apinanawan ka. Namiris ko ngamin. Asana si katipalakan niya. Aramidak matyamin akabailak amang papigsa iti kumpiyansak. Kan amom at ano mabalmalin kat jak kayat timang namnama iti sabali. Stella, isasagana ka mang tulong kin ka. Nulakid di agbalbaliw ka. You must show your eagerness to succeed. Ipakitam tiragat mo. Tapno agbaligi ka. Malaksid iti dayta. Masapol at tulungan mo't tibagim. Ngamin, para mo't lahang kin kadayta. Thank you so much mga suki. Kan kadagiti amin ang nagmain iti beauty products tayo. Urayon nyo lang ti personal message ko para kadagiti details ti payment kan delivers. Kadagiti mat kayat na pa iti sumambot nga order, saan kayon nga agdua-dua mga suki. Malaksid anala ka? Di kalidad pa dagiti produkto tayo. Di kay tupulos agbabawi. No nalaka presyo kan epektibo a produkto ti birbiro kanyo. Dito'y kan Stella's online shop. Gumatang kayon, mga suki! Wow! Agasam man! Umas asenso ka na, friend! Libre na pa talaga dito nginginan ang restaurant? Ah? Saan mat, friend? Sakto lang. Ken, kumusta ngagpay sa ti online selling mo, ah? Dakkel ka di ti mapaspas trek mo, ah? Kasi ti Diyos, friend. Napintas mati taray ti online selling ko. At dadagiti aldaw nga awan unay gumatang. At damat dagiti aldaw nga adu ti agorder. Ganun? Ang okay lang. Tinapatag, saan akon a dependent. Kan nabayadak matan ti utang ko kan ka. Kastamatan iti katugangak. Kan dagiti daduma pa yan nakautangak. Nasayat nga rin no kasta bes. Amom, maragsa ka na parakan ka. Amin dagito'y kat utang ko kan ka, best. Tiamok idi kat saanan aguminawat ti biyag ko. Tiamok, awanan namnama nga agsubli ti sigod aganay-gay ko. Ang husto kayo ka ni Romel, friend. No kayat ko ti umasenso, masapol nga agsalukag hak, tapno agbalege ak. Ay na, pudno na unay dayta, friend. Aging gaita, kasla sa anak pa lang nga mamati. Ngam, maragsa ka nak, anak ipagsapalaran. Kabailak gayam, friend. Amok asaan nga agnanayon ti swerte. Ngam, si sasagana ak amang sarangat kadagiti panubok adumtang, kabayatan ti panagnegosyok. Kat ikarik nga aramidak daytoy abalige amang tungpal kadagiti arapaap ko. Kan, makatulong matan iti padak a tao. Gaputa amok nga iso ti pagayatan ti Diyos. Kat ulitak man ang ti agyaman kan ka, Justin. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw, adu dagiti na amiris ko. Nariingak iti kinapudno nga awan ti daddu maanam na maek no saan laeng ati mismo abagik.
Naamiris ko dagiti bidot ko nga iso ti makagapo no apay a pinanawan nak ti asawak ket insukat nak iti sabali a babae. Inaramid ko nga rod daytoy kas inspirasyon ket intultuloy ko ti nagnegosyo. Ita Miss F nakapatakderak meten iti bukod ko asyap no sa dino ket ditoy nga umay dagiti nagbalin asuki kadagiti tagilako. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Toy pagayam mo, Estela. Ken ka pagayam, Estela. Saan adakes a sumugal wenno makipagsapalaran para iti masakbayan. Masapol tayo ti agbalin a positibo iti amin a banag tapno agbaligi. Pagbalinan tayo nga inspirasyon dagiti padas tayo tapno makaaramid tayo iti nasaysayaat a desisyon para iti biag tayo. Kanayon tayo kumaalaglagipan nga amin a banag ken anyaman a baligi a magunod tayo ket rumbang nalaeng a pagbannugan ken pagrigatan tayo. Saan a nasamit ti baligi no awan rigat a mapadasan. Alakastan pagayam Estela, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biagita, ket impatulod ni pagayam tayo a Femia, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, kablaawan kamanpay iti naragsak na bendisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti mangbukbukal kadagiti agkakapintas a drama ngayon kaipatpatangatang ditoy YouTube. Mairaman meten dagiti padak anaayat a dumdumngeg ditoy programam. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Ket sapay kuma tamapili yumet nga idrama. Ilinged na kumalatan itinagan a Femia. Narigat ti adda akasasaad mi iti biag. 5 kami nga agkakabsat ket siak ti may 3. Saan a nakaadal dagiti dadakkel mi isu nga awan met nga rod na talged a trabaho da. Ngem uray no kasta nagaget damet a mapan makitagteged. Uray makuna asang kasapul sang kasakmulaeng ti mabirbirukan da at least nagrigatan ken nagapu iti nalinis a trabaho ti pangbibiag da kada kami nga agkakabsat. Nagsardengak iti panagadal ko gapu ta marigatan kano dagiti dadakkel mi amang isakad iti panagadal mi nang runa idi addan iti kolehiyo ti 2 kakabsat ko. Hapag gustumat nga inawis nak idi ti kasinsin ko amapan makitegged ijay syudad. Uray didak kayat apalubusan dagiti dadakkel ko, inpilit ko ti kayat ko. Gapu ta kayat ko ket ngarud ti makaurnong tapno maituloy ko ti agadal. Nagdesisyonak asisyak ket pinanawak ti pamilyak. Awan nga rodan na aramidan da no di timang palubos matlaang kanyak. Dito'y ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Oh, apay akasta tilang amyoli. Nakalidliday ka mat. Kasano, kat pagsardengan nakmeten nga agadal ni nanang. Anya? Ay, no kasta, agpada tangarudan insan. Kahit mo asawan, agsardeng kan nga agadal insan? Wen insan, saan ka nung aminan akabailan dananang kantata nga isakad ti panagadal mi. Nang runa kat addan iti kolehiyo ni Manang Vina ka ni Manong Philip. Urayak pa'y ka nung makaturpos da, taisudan tumat ti mang paadal kanya. Anya nga tanong trabaho ta? Ha? Sa dino? Adda ka di amom amabalinta pagtrabahuan, insan? Adda, insan. Idi pa'y lang agay ayab ti gayem ko iti pagtrabahuan na. Nagdakil ka no ti sweldo ijay. Nang runa no adda overtime. Anya kay matatrabaho day ta, insan? Singer ken dancer iti may sa karaoke bar. Kahit mo ti sumurot? Anya? Insan, kabailan ta nga taaya day ta trabaho? Ay na, masigurado akabailan ta insan. Laban lang para sa kinabukasan. Sa bagay,
Sige, insan. Sumurot ak nga rod kan ka. Ay, ti sa lodsud. Palubusan na ka nga ta ni auntie ka ni uncle. Makaamo ditan, insan. Ibagak tulatan nga agtrabaho ta iti may sa pabrika wano kumpanya. Okay nga rod, insan. Sige ti makamo. Ibagak nga rod iti gayem ko tadwa ta mapan. Sige, matan tatang. Palubusan dakon. Pinalubusan nak lang arudan ni nanang. Ita, da kayo matisa namang palubos kanya. Pimianak ko, ubing kabay. Nakad-adayo ti kunam apapanam. Awan rumba nga pagdanagam tatang. Balasang akon. Kabailak ti bagik. Kan may sa kadwak matinsan Yuli. Ang manak ko, Tatang, agurno nga klaang iti pagadal ko. Kan tapno matulungan kayo matlaang akadag iti masapsapul dito'y balay. wen, adak di tananak ko. Ang agduma ti biyag iya syudad, kan dito'y probinsya. Apay no, dito'y kalaangan ayan tayo ang makitigad. Iti kasta, saan ka na pumanaw pa'y? Adumag ka ti mabalin mo apagtrabahuan dito'y lugar tayo. Adungag paiso tatang, ang basit mati sweldo. Iso na saysayat matlaang no ijaya kun syudad nga agtrabaho. Sigun kiniinsan ni Yoli, dakkel ka no ti sweldo ijay. Sabali pa'y ka no ti bayad no overtime ka. Anyangay ka na ti trabaho yu asirkin yu ijay. Ay ikwa tatang, may sa ka no matakumpanya. Kumpanya te. Kumpanya ka no ti cellphone tatang. Wan, dahil nga Samsung abrand ti cellphone. Iso ti pagtrabahuan may ijay syudad tatang. Kasalungan agtrabaho kayo ijay. Saan kayo pa'y mo't anakal pa si ti maragadal yaw. Apay awatin da kayo aya ijay. Gayam nga min ni Yoli ti may sa kadagiti manager ijay tatang. Iso kabailan na kami kano nga isarag. Iso palubusan dak ka din tatang pangaasiyo. Sika ang arudan ako. Agad nung nagkakumangaruda ka na yun ijay. Kanayunim to kumati umawag wag. Imbaglaengen, taas si dagti boarding house ta iti resto para pagtrap-trabahuan tanya. Wan nga rod insan. Angam talaga ka di akastoy kakiting ti paldasot ta. Sigurado ang umato pa'y daytoy nagtugaw ta. Daytoy blouse ta ni. Kita makit-kita matan ti kararuata dito'y suot ta ita. Ay, anya ka di insan. Talaga ka no akas ta. Kandi mat ko na pa ni mamita masapo na naposkul ti make-up. Tapno sana basta maikat. Ay, kano danda ni Jakon may lasin ti rupak kapo iti kinapuskol ti make-up ko. Ay, na-carry lang yan. Iti kasta, saan da tanto na malasin no awan ton make-up ta? Sa bagay matkiti Ay, insan. partakan ta ti magna. Ang mga no wala daw ta. Sa my first night ta ita. Ang mga no agunget ni mamita. Ay, grabe. Nagsakitan dagiti sakak. Nakangat-nga tumat nga mintoy heels ti sandal ta. Ay, wan nga rod. Imbaglangan ta nang itugot ang iti chinelas ta. Ay, kasta unay abanog ko insan. Makasisirap dagiti silaw iti bar. Nagpudot iti kodil. Sakit nakapigpig sa TV jockey. Ano ka ba? Umuna pa ilang aldaw ta. Patsyak, mairuan tan tumad lang insan. No di mo mat ngamin imbaga, JRO gayam ti agbalin at trabaho ta iti bar. Kunak man no singer kan dancer. Ay na, parehas din lang yan. No ibaga ti ka table mo nga kanta ka. And go! Kanta ka! No ibaga na nga agsala ka. O di agsala kayo. Nalakalaan mo dayta saan ka di? Sa bagay, wan matkit di Easy money ko naman. Yes! Ano fa? Nakukuha lang naman yan sa kwentohan. Tapos, datong na. Kitaan! Kasla saan ka na bakanti itay? Nagsasarunod iti customer mo. Wan nga rod. Matulog tan. Iti kasta, makainan natamutan. Kat ada pamigsatang ag-duty intong bigat.
Kumusta mga tandyanak tabakay? Apay, saan ka di pa mauawag? Kat no kaawawag na lang itay. Apag hustumat ang nagpakada ay di sumangpet kalakay. Kastaya. Kahit kumusta ngay ka no ti trabaho na. Nasaya at lang ka day ti kasasaad na ijay. Nasaya at mat ka no lakay. Sigun ken kwa na night duty da kano iti kumpanya pag trabahuan da ka ni Ulysses. Nasingpet mat kano ti busda. Kay nasayat nga ron ano kasta bagay. Ang sigurado ka kasi mapagtalkan ti bakla ka na nga. Amangan mo no, agul-ulbot na lang. Saan mat siguro lakay? Nasingpet mat ni Ulysses. Amok adi na isagmak ti kasinsin na. Ay, kasi madyanak na bagay. Nasa papiman alapan na kitagag. Ay, un nga rod lakay. Ang saan na bale? Paawidan tantumat laang ni Femia inton makalpas ni Vina iti kolehiyo. Iti kasta, ituloy na ti agadal. Ay, wala bagay. Ikarigatan ta pagadalan na kita anak ta. Ngamen, isula ang ti maipatawid ta kadakwada. Oy, girl. Apa insan? Kailiw naktulakit di bakla. Ay, apay, sa di na ti papanam? Malagip mo ti businessman aka-table ko di rabi. Yes. Kaya't nakano nga iyawid. Oh, kaya't imanugot ka insan. Siyempre igatangan na kano iti balay iti maysa subdivision. Ada katulong, ada driver, kan sustentuan nak iti binolan. Oh, apay kitin nga nyagkad-kadak insan. Sa bagay, ay na, mapapasanaul na lang ake sa'yo. Angam, oy, agan anad ka ijay, di kag pangado ang mga awag kanya. If there's a problem, yes? Wen, insan, kat agyaman ak unay. Ay na, awan ang yaman na insan. Siyak tinangawis kin ka ditoy, iso akargo ka. Sigurado asyak ti papasulan da auntie ken uncle na dadaka sa mapasama ken ka. Iso a doble panaganad kuma. What? Alawanan. O sige, patuloy kon insan. Napintas sakit di ti apit ita alakay. Nagpipintas kan nagdadakkel ti dawa dagiti pagay tayo. Huwag nga rin bagay. Sapay gumaat, awan pa iti sumangpit a bagyaw, sakbay ti panag-aapay. Iti kasta, sana madadail, lagi ti mula tayo. Uwan nga rod lakay. Napintas mo lang ti panagdakkay, lagi ti mula tayo amaiskin ba ne. Iso apat kek, saan tayo amalugi itatawag? Naku namon lakay. Pagyamanan tayo unay ti Diyos. Ngamen, uray kasano arigat ti panagbiag tayo, iturturong na matlat ta tinapintas nga apit tayo. Wen, bakit? Umdas masiguro na pag-tuition dagiti anak ta, ti mapaglakwan tayo kadagito? Ay, wen alakay. Subsobra pay. Ay, wen gayam. Nag-text ni Femia. Agpawit ka naman aninton bigat. Ay, kaya nagsweldo siguro, iso nga agpawit man ay. Mabalin akasta, lakay. Dakkel matakatulungan ta ni Femia, bakit? Nangaro na kadagiti masapsapul iyay balay. Ken para iti panagadal dagiti talupay nga adi na. Wen nga rod. Imbaglangan ko nam tananakam di anak ta. Punta tayo tabakay. Ibagam kinkwa na. Tadi na ipaw it amin di kwarta na. Basapul nga gurnong mo't iti kasta, may tuloy na mo't laang tagadal. Insan Femia, ada ka mat. Anya oras ka asimang pat? Kasangsangpat ko launay insan. Oy, nagadumatibag nga awit mo. Apay, awan kayo iti businessman? Kasano? Adamat gaya masakit ti asawa na cancer. Masapol amapan na ipaagas ija US. Ay, ganun? Ay, gusto lang nga ruta nagsubli ka insan. Kumusta mo't nga tinagbalin abiyag mo, iti poder ta dya businessman? Ay, kat buhay doon niya, insan. Nag-enjoy akidi kasta unay. Ay, talaga? When insan,
No bumangon iti agsapa, nakasaganan ti makan. Ada aglaba kan agplantya iti badok. No kayat kumati shopping, ada naka-standby a driver. Iti do alawas akadak ijay, nagdakkel ti urnong ko sika, kan nakapawitak pa ija balay. Ay, sana all. Congratulations! Ah? Oh, kasano? Sumra kamit lang nga inton rabi Japan. Ay, katwan masapul at tuloy-tuloy ti biro ko anya. Jakmat kayat maibos ti urnong ko Ay! Well, tama ka, insan. Ay, Femia, itay nakapay amat-matmatan dyan naka-table mo, oh? Wan nga rod, insan. Ay, adan sakit di plano na amang yawid kan ka. Anya? Anya ka no ti trabaho na? Balo, insan. Aday jay abroad dagiti anak na. Malaksid iti dayta. Pensionado. Ay na! Jackpot ka man nga, Ruda! Ay, kwenta man nun! Oh, insan, agil impake ka man nun. Nako namon, insan. Kasangsangpet ko laang. Igarahi dakmanan. Ay, di ka di ko na mabalo idirabi iti mangigarahe kan ka, insan. Saan, insan? Diyay si marunukan ko na. Diyay nga'y politiko. Ay, hala. Saan ka nga delikado iti dahi diyay? Saan mat siguro? Kan may sa, mabalinak mat apumanaw anytime. Siyak pa iti ko nam. Ay na, insan, agan anat kawan. Medyo narigati ma-involve ka digiti politiko, Don't worry, insan. I can manage. Ay, uray saan kansan asumurot iti daya politiko, insan. Ay na, siyak ti madandanagan iti kastangar aramidem. Awan rumba nga pagdanagam bakla. Kabailak ti bagik kunakmanan. Okay? So magmamanula ang nabulan ti palabsag, agturpusan ni Vina iti kolehyo. Wan nga raw lakay. Kamaudyanan na, agturpos matlangan ti inaunang anak ta. Anya nga tanu paawid mo ni Femia bakit? Ha, ni apay kumalakay. Tapno makaisaganan ka dagiti masapsapol na para iti panag-enroll na inton umay pa nagsaserag. Ang adapay mo't ni Philip apagad adalan ta iti kolehyo. Kinabailan tamot a pinaggidan ni Vina ken Philip. Iso amamate akabailan tamot lang apaggidanan ni Philip ken Femia iti kolehyo. Sa nabalik, tabulan lang iti palabsan, agturpos batin ni Philip. Sa bagay matkit di alakay. Ken may sa, adama sigurong urnong tanak ta. 2 taon mo't na sana nagaw-awig. Sa bagay, dakkel mo't ngagpaiso ti ipaw-pawit na. Iso apatyak nga damat siguro nawadwad nga urnong di anak ta. Mabalin akas ta bakay. Iso nga awagam ni Femia. Kat ibagam ken kwa na tinagsaritaan ta. Ay na, medyo nabayagmat adita nakit-kita insan Uy, fresh na fresh. Siyempre insan. Ay, kumusta kayon ka ni Mr. Politiko, Da kayo pa'y? Awanan insan. Nagsina kami. Kasinsina mi lang di na panabulan. Ay, ganun. Kat, agsubli ka man ng iti bar? Wan, insan. Ang amasan pa nga ita. Planok ti agawi di jay probinsya. Tadamat basit nga urnong ko. Iso nga agawi dakpay lang. Kasangay ni tatang into no maya lawas. Kat planok nga igatangan iti tricycle. Iti kasta, ada usarinda nga agpasada. No kas jay nga awan trabaho na iti talon. Ay, wow! Bongganes! Ikakmat ni nanang iti kwarta Pagpuunan na, tapno makapatakder iti uray basit sari-sari store. Iti kasta, adamat pangalaan da iti usaran da iti inaldaw. Ay na, sigurado amaragsakan da auntie ken uncle, insan. Wen insan? Ket, agtalinaid ka di apalimet, ti maipapan iti trabaho ta. Wen no ipudnungon ka da kwada.
Awan panggap ko ang mangibaga insan. Sigurado nga min apagawidan dak no bilang laeng. Okay. Oy, girl. Tanagam nga ro, ti agargaraw into nagawid ka, Iti kasta, sada ka madlaw. No problem, insan Yoli. Amok ti ar-aramidak. Ay na, ang yaman ang unay pemianak ko. Takkel at tulong dahito ya tricycle para iti inaldaw masapsapol dito balay. Awan anyaman na tatang. Sagot ko kada kayo dayta para iti umadanin akasangay yung. Uray siyak anak ko, agyaman akmed. No saan agapukin ka, sa anak ang makapatakder iti sari-sari store. Awan anyaman na nanang. Para kada kayo amin dagita. Ang anak, kasanon ti panagadal mo no kunam ngagsubli ka mo't laing ijay syudad. Wan nga agpaiso femya. Di mo ibaga adi kan agtuloy nga agadal. Ha? Ay, kwa, nanang, tatang. Kasla masadutak matan nga agadal. Anya? Ha? Kasla namin pinsan matan na napukaw ti interes ko nga giskwela. Ang anak ko, masaysayaat mo't laing no da maturpos mo a kurso. Iti kasta, adan tuman may pagpanakal mo Pudno ti kino na ti amam femya. Kan may sa, isulaang ti maipatawid mi kada kayo. Iso arumbang na laang ay tuloy mo ti agadal, anak ko. Uray nakaadal ka no awan mat trabaho. Awan mat lang. Uray awan adal mo no nalaing ka dumiskarte. Lamang ka kadagiti di adal. Ha? Pimya. Nyat orasan insan. Ay, agsapan, kasangsangpot ko ngamin. Anya? No kasta, diretso titurog ko itinagpatnag. Diya ako nakastrak. Sayang ti may sarabi Apay adi nakriniing insan. Ay na, narnakan kay titurog insan. Kandimot ko na, ama di ti bagbagim. Ay, awan nga rod insan. No ngayon kagpa-doktor. Oo, kiyak lang insan. Kurang lang siguro ititurog da ito. Manual dawan ti kasta marikrik na. No saan ka maulaw, makasarsarwa ka. Oy, ama ano sa bali daitan Ay, no saan pa lang pumipya itangag malam. Mapana kon iti doktor inton bigat. Insan Yoli. Apa, kasta tilangan. Kumusta ti check up mo, Masikugang. Anya? Sino iti amana, insan? Tsaka mo, insan. Iti kinakaduda. Tsaka na mo no sino kadakwada. Ala, anyang iti planom ita? Agawid akpay lang ija probinsya. Ijayak pay lang aging nga ipas ngay kutin inawag. Agsubli aktong apama na makapas ngaya. Kaya't masawan, agsubli kan tupay iti kasi klase ti trabaho, uri adanton anak mo? Wen pangalak ngay kumay iti pangbiag ko iti anak ko, no sanak nga agsubli insan. Ala, anyan tong iti ibagam kada uncle kan auntie. Saan ka nga agdanag? Saan ka may raman? Siya kung ti makaam mo insan. Nanang, da kayo pailangan ko matimakamo ka ni Junjun, ha? Ay, talaga ka di kan malapdan, anak ko. Nanang, masapol nga agtrabaho ahak. Iti kasta, ada pang biyag ko iti anak ko. Adda akong dita femya. Ang mabalin mo't adi kan umadayo. Adumot ti mabalin mo apagtrabahuan ditoy. Kan may sa adamot to'y sari-sari store. Kan tay tricycle.
Umanay mo't siguron dayta amang biag kada tayo. Saan nanang? Para kada kayo dayta. Kan may sa, aging ga ka ba alak pa iti agtrabaho? Agtrabaho ak. Di kay madanagan. Taka na yun nagtuti agawid tunggal sweldo. Si kangarod ti makam mo anak ko. Noan niya ti amom apagsaya atam iso ti aramidem. Di ka madanagan ka ni Junjon. Da kami kan ni tatang mo ti makaam mo ang mga iwan iti anak mo. Ay, amo minsan, makalakak man kang ka. Ha? Iti kasto, aklase ti trabaho tayo. Maalam pa lang ti agrosaryo, kan agnubena. Kan regular pa yan ti panakimismisam. Iti kasto aklase ti trabaho tayo. Panagkunam ka di, kat denggan na kapay ti Diyos. Mamati ak adumdum ngag ti Diyos, kadag iti napasnag ako mararag kenkwana. Ah? Ada nga min dua akid daw ko kenkwana insan. Sige, panawan ka pa'y dito ya. Amangan no, maladawak iti misa. Sapay umuna a biyernes ti bulan ita. Ay sige, inay-nayon naklatan kadag iti prayers mo ha. Agan nanad ka insan. Miss, at titipan nyo. Ay, saanan? Okay, aklaan. Nalinis dayta. Kalablabak laeng. Sige, awate mo. Kat punasan mo na kita luwang. Agyaman na ka. Kanayon ka di mo ta makimismisa dito eh. Labak to to'y panyom sakto matlaang isubli, inton umayak manan makimisa. Okay laeng. Wen, kanayon nagtitisimbaan. Agsakit nga mintina, isungay karkararag ko. Asapay ko mataging bagay. Si Kangay, anya mo ti dawat mo no kararag mo. Ha? Ay, ibagak to ninton masungbatan dagiti kararag ko. Sige, panawan kan dito ay katagyaman akmanan. Oh, adto iti panyom. Femia gayam tinagan ko. Jessie matinagan ko. Talagamot nga isubling pay lang agdardaras ka kadi. Awisan ka kumaamapan mangan. Basta libre ma. Day talagayam. Sure. Manoabulan mo nga gararamakin ka. Napudno ak matken ka Abay, di na ka di pa isungbatan. Jessie, di nakpayamam mo. Amangan no maamuam to tipuddo ak kinatao kat di kanton agpakita apulos. Ay etan ka, Femia. Uraan niya ka na sino ka pa'y. Awatek. Kasta ti ginapudno, ti panagahet ko ken ka. Sika ti babae nga nararapap kung itatag iti altar. May saak a GRO iti may sa bar. Agduduma lalaki ti katable ko iti rinabi. Ada anak ko. Katjak amo no asino ti amana. Ita, ibagaman kanyak. Siyak kadipay ti babae akayat mo nga idatag iti altar. No, ibagak nga wen, Femia. Kalukwan day ta, Jessie. Awan nagbaliw iti marikrik na ken ka. Ikalaysa ka. Siyak ti tumakder nga ama ti anak mo. Basta panawam lang ti trabaho. Ha? Pudno ti bagbagak, Femia. Jessie, panunutam ko mapay ana imbagdag iti ibagbagam. Awan ang tirumba nga panunutag pa'y. Ay eten ka, Femia. Sika ti babae kayat ko makadin na aging gatong palbiag. Pasensya ka ba lang, ha? Basit lang ti balay. Lote nga minti inununak aginatang malipod nagtrabaho ak.
Sakto ininot a pinatakdiran ni ti balay. Anya ka ti Jessie. Okay lang, mat. Nalawakit din daytoy Adda pa'y arubayan na. Kat no makahayayam tupay ni Junjun ni Jeruar. Jessie, agyaman ak unay Itian niya. Ngamin, inayat nak itinapudno. Saan lang asyak? No di kat karaman ti anak ko. Malagip mo pa'y kadi ti damag mo idi. No anya ti ikarakararag ko. Mabalin ko ka din ama amuan? Dua ti kid daw, wano kararag ko idi. Umo na. Sapay ko mata mapakawanak iti kasya a klase ti trabaho. Panagriknak ngamin kat narugita ko na ya klase ti babae. May kadwa. Sapay ko mata makasara kak iti lalaki ang mangayat kan mga klon kanyak. Kat sikaday ta, Jessie. Iso apagyamana ko na iti Diyos. Ngamin, sinong batan na dagiti kararag ko. Dahito ti pamanaknek. Anayat unay ti Diyos kadagiti pinalsuana. Wen, Jessie. Pudno unay dayta. Ay ayatan ka unay-unay, Femia. Kat no manlugod ka, agkalisatan adagos. Ay ayatan ka mat unay-unay, Jessie. Kat ulitak man ang tiagyaman kan ka. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagkalaysa kami kani Jessie. Makunak ang naragsak ti binukal mi a pamilya. Kat ita adamat tendwa nga anak mi. Di na inparik na asabalikin kwa na ti anak ko. Patas ti panangipatag na kadagiti talo nga anak mi. Nakasingsingpat nga asawa kan ama ni Jessie. Banag apagyamyamanak una iti Diyos. Gaputa iso ti intad na anagbalin nga asawak kan ama dagiti anak ko. Daytoy man ti padas ko at yaktupulos malipatan. Kat sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Femia. Ken ka pagayam, Femia. Pudno unay anaayat ti Diyos. Sinungbatan na dagiti kararag mo. Pudno unay nga awan basol tayo adi nakabailan apakawanan. No pudno kan si papakumbaba tayo adumawat iti pamakawan kenkwana, ipaay na ti tunggal dawat tayo kenkwana. Iso adi tayo nga rod maawanan iti namnama. Kanayon tayo latta ako mararag ken agtalek kenkwana. Alakastan pagayam, Femia. Kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay drama ita, kat impatulod ti pagayam anagpailinged itinagan a Glen, Manipod, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na mabainak kuma amang ibinglay iti pakasaritaan ti biyag ko. Nga mamok ken patsek apakaadawan daytoy iti adal. Nang runa, kadagiti padak anaayat adumdumngeg, ditoy programam alagip ti napalabas. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Madlawan na banog ka, anak ko. Nga marumwar ka pailaan. Napatag ti papanak, nanang. Papanam ngamin, aya. Ingkarik ngamin ka ni Mariel, asarong karak ida nga gina ita. Kalpasan ti trabaho. Sigurado nga urayan takon. Kasta, aya. Una na. Panawan kayo pa'y. Innakon. Agawid akmat lang inton madamdama. Sige, anak ko. Agan-anad ka. Pasensya kan, Mariel. Naladawak ngay may. Okay lang, Glenn. Awan parikot iti dayta. Oh, kumusta ka, Matan? Kumusta ti trabaho? Ayos, Mat. Jack marik na ti banog ko. Basta makita kayo nga gina. Buwan kayam. Ato yun. Gatas kan diaper ni baby. Ay na, agyaman ako unay, Glenn. Awan na niyaman na. Pasensya ka lang ko man, ha. Ngamin, imbis asabong kong chocolate, tiitad ko kun ka. Saanin,
Tagatas kan daya perlaeng. Ket imbis mat nga agreklamo pagyamanak kit di unay ngamin, dakkel atulong dayta para iti anak ko. Kasi tinakunak itay. Awan anyaman na. Basta para kada kayo nga gina. Glenn, anak ko, saludsuden ka man. Anya day tananan? Talaga ka di nga ayat dayjay Amariel. Wen nanang. Napudno ti panagayat ko kankwana. Kaya't iti ka ano man. Jak pagbabawihan ti panagaram ko kankwana. Agam, anak ko, gapo iti dayta nga aramidem. Sikan ti pag-iistoryan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Ngamin, iti kinado dagiti babalasang mabalin mo nga arman ni Mariel payla ang adan anak na. Ken maysa, ammo tayon ti ugali dayjay Mariel. Isu nga aging gaita, ket saan na nga ammo no asino ti ama ti anak na. Ura niya pa iti ibaga ti tattao iti liklikudak. Awan bibiyang ko. Ngamin, ti may sa tao nagbidot. Adalat tamat pagbaliwan na. Ay ayatak ni Mariel. Ken saan lang nga iso. Karaman ti anak na. Ken saan da arik na tiriknak nanang. Ken may sa. Saan mo't nga isuda ti mangpakpakan kanyak. Iso nga aramidak ti kayat ko. Katawan biyang ti asin naman. No talaga nga ayatam ni Mariel. Ay ka, ilaban mo anak ko. Tata. No ayatam ti may sa tao. Uran niya pa iti mangag mo nga ibagbaga lagi ti tao taglawlaw mo. Di mo ni kaskasaw. Ngamin, sikat ti agay-ayat. Saan ka ngay suda? Agyaman na, tamawatan dak tatang. Awan mo't makita kadakas. No ayatam ni Mariel. Mas dawak nga ro tatang. No apay mo't ngamin aman nakibiyang dagita at tao. Amo ka basaksakitan ka kadagiti mangmangag mo sa usaw. Agam, bay amlat ta ida anak ko. Di napatag, ket awan dakes ngar aramidom katakwada. Kamay, agay ayat kamot laang, iti napod na. Panagsusweldo ita. Di ka kadiumay ka na kami. Sa dino ti papanan tayo, Peter? Sige man. Kas kalagdata mo. Sa dino may ko no saan nga ijay pagkararagsakan. Mapantay mo tag, happy. Pasensya kan, Peter. Ngam, jak makasurot kada kayo ita. Nay, tabi man. Masakit nga minti anak ni Mariel. Itulod ko kumati agas kan kanin na. Aniya? Ay, nay magdayta na panagayan mo kan kwa na. No saan mo man naputot ni jay? Kasla anak kumata na. Tanakat nga ro ti babae nga ayatek. Minamagay at taglay. Agayat ka lang arulang. Najepay na anakana na balasang. Sos, kasla ka mo ila nangala iti bato nga impukpok mo di ta ulo. Anya? Nangala ka lang iti pakpakanan. Kan paggasgasto sa mali mo kapin Pare. Manyang arong nga. Talagan sa naulaw kan kalagi dyan nga gina. Mala, murasan ka pa lang arol ang sumurot ka na kami. Anya kamatan kasinsin? Ammum kadi akas kala maibusan iti babae iti daytangar aramidem? Apay anak ko nam dayta, kasinsin. Nagadumot ababalasang dito'y lugar tayo. Angam no apay mo't aday jay pay lang ang Mariel tiing kapag saysayangan iti oras. Di ka kumamitagsaw iti kasta kasinsin. Ay ayatak ni Mariel. Ket awan ti asino man ang makalapad kanyak. Saan apa nagayat dayta insan? No dikat kinamaag. Ammumot kan ti ugali day jay ababae. Kasla di mo ammo a pinagsusublatan dagiti lalaki dito'y lugar tayo. Kan saan lang nga dayta? Oray ija inuman ang nagtrabahuan na. Sigurado nga adu a lalaki ti kinanaig na. Panunutom latan ti kayat mo a panunutan insan. No siya? Oray niya pa tinaglabasan ni Mariel. Aklunak. Tay ayatek nga rod. Ay unay kan kasinsin. Anya launay ay ti inpakpakan day a Mariel ken ka. Apay akas talaunay ti panangisakit mo kinkwana.
Awan timpakan na kanya kasinsin. Awan ti naramid na kanya. Siyak ti akin kahit kan kuha na. Siyak ti disnudo naggusto kan kuha na. Nakam po ti amin. Isa ka pangasim Agtalnakan. Ang mga nunjak malapdan ti bagik. Kat anya pa ti maaramid ko asaan arumbang. Tangay na panagnagkakanapudno ka kanyak. Aklonan kan, Glenn. Kaya't masawan, agayan ayatan. Agyaman ako ni Mariel. Kung naglakid din no awanan tinamnamakan ka. Maagla ang ti babae asan nga agayat itikasken ka. Kinapudno na, idi pay lang anariknak, ti panagayat ken ka. Iso na lang, takayat ko pa'y apanagnakan, no aginggat ka ano ti panagaanos mo. Ipay ko kami na kinaanos, ken kinagagat para kada kayo nga gina, Mariel. Tandaan am dayta. Agyaman akno kasta. Kat sapay la kuma, ta saan to nga agbaliw ti panagayat mo kada kami nga agina, Glenn. Santo Apolos. Ikarik dayta ken ka, Mariel. Nay, nagadumat ang pinalingkem, anak ko. Wala tang. Domingo inton bigat. Agluto tayo man mati ure basit a pagsasangwan tayo. Awam mo ti okasyon, wano ag-birthday tapos agluto tayo. Ni tatang mat. Sana masapul nga dag-birthday sa tayo agluto. Inaklonak nga minan ni Mariel tatang. Kasta, nasaya, tagaroon no kasta anak ko. Kaya, inawis mo nga rot, ida ko mga may dito balay. Wen, masapak ida sukunan inton bigat tatang. Kawan na. Awan parikot edi dahita anak kau. Mala, iyag mo dahita anak mabalasan ka. Sakpay laang ti mga awir king kwa na. Ay, saanan tata? Umuna kayo latan amangan. Ay saan? Aggidan kayo ang tinigli na mga. Saan ka ko mga agbabayin dito'y balay? Ti anak mo, apo ko mimitay. So no, adda ka dito balay. Ipapabalay mo. Malasan ko. Di kagbabayin mo. Agyaman ako na tata. Awan anyaman na balasan ko. Sige, ipan ko man iti ayan ni nalang yun ni baby. Awirin me ti anak mo. Hello, Pare Peter. Hello, Paroy. Magawag ka. Amangan mo saan ka busy ita? Saan ba? Api ka day. Umay ka dito'y balay. Ada basit impalutok. Imbagla pagsasangwan tayo. Atan sa agad di kwestiyon na, Paroy. Awan, umay ka lang pumasyar mata. Ada kami ni Mariel dito'y. Umay kan. Tapno yam amukan ka. Ikaw na, Paroy. Mabila nga raw tagrupatan. Iso, malagay makastaunan ti panagayat ni Glinggang ka. Gaputa, nagpaidumat ang dakin na pintas mo, Mariel. Saan mat? Yung pulno ti magbaka. At dapim mintas ka. Awan ti lalaki asan amat nagtirik nanakin ka. Anya? Excuse me, Mariel. Agsangsangit nga minin ni baby. Diyak ka ba na pasardangan? Ada ka ni nanang. Kasta ka di. O sige, tamapan ko kitaan. Ibati kayo pa dito ay Peter, Glenn. Sige lang, Mariel. Among Glenn, nag-asot ka. Apayan ako namday ta, Peter? Wala, uray nagalakabalasang ni Mariel. Napintas lata. Saan amadlaw nga dat anak na. Nagpintas lata ti pamagira siya. Pudno ti pagbagak. So, nag-asat ka pa rin. Gamin, ito ni Mariel tagbal nga asawa. Ati umupay ang nga bakit iloto. Napintas. Sexy. Kinapudo ko naman. Unay ka dahi pa nang iday-dayaw mo ka ni Mariel. Sabay ko nga pa rin. Ano dumting tumot ti babaya para kanyak. Kasking kuhan mo ta. Anya? Iswasi ka. Aywanam ti kayang ayat mo pa rin. Taamangan no agawon ti sa bali. Isugayam day jay ti Peter nga ibagbagam, Glenn?
Wen, katrabahok day jay. Kaklos ko di trabaho. Isuti ka na yun ko akad ba? Kasta ka di. Awan ka dit asawa na dayjay? Ada girlfriend na iti. Ang nagsina da. Nasimot ngamin iti babae day jay agayem ko. Kasta ka di. Iso mabutang kanon dag iti babae kan kwa na. Langa na paila kanong ngamin kat madlawan a chick boy. Iso kuna nambut nga aglaklakayin na baro. Kasta? Sayang mat nga rod sapay nagtaar. Sayang ti kinataar na no aglaklakay abaro. Nay, daya po rin kang gatas dito ginata mo, gle. Wen pare, idagas ko yung malam ija ayan da Mariel. Basta ka tayo. Makigidanak tong organ kan. Tapno makitak mamait no sa dino tayan tibalay ta. Una, agang kastanton iti motor ko. Ura itulod ka pa aging ga iji balayo. Kalpasan na mapantay ija ayan da Mariel. Tagitaman tigakayat ko kang kapare. Wait, kagyaman ako na ya. Agyaman akmanan nangyag ka manan iti para iti anak ko. Awanan yaman na. Pasensya ka na. Saan akong ngagbayag? Anda ka di pa'y papanam? Itulod ko pa ni Peter iji balay da. Kababain met na ugur-ure kanyak iti paraangan ti balayo. Paunagampay ngamin agkape kayo pa, sakbay nga itulod mo. Sige, mabit lang, tayabak ni pare Peter. Glenn, anak ko, anya nga iti plano yo ken ni Mariel. Apay no agkalay sa kayon. Kinapud no na, adan planok para iti day tananang. Umdas mo't siguro ti urnong ko para iti day taabanag. Katwan Planok nga ibaga itabulan ka ni Mariel, ngagkalay sa kamin. No, anyamat ati makunana. Katwan manumatan abulan nga agayan ayat kayo. Kantap no sumardangan ti sao-sao dagiti tattao dito'y lugar tayo. Ala, di kayo madanagan nanang. Kasarita to ni Mariel, maipapan iti day taabanag. Wen, anak ko, nasaysayat matlaang no agkalay sa kayon. Iti kasta, makapagdan na kayo matan kaspudpud no nga agasawa. Iliimbagak kang kati maipapan iti panagkalay sa ta. Nagwan kamat nga awan duha-duha. Hanggang ita. Apay akaslag pangadwa kamatan. Glenn. Ada ka di parikot? Awan parikot, Glenn. Umanugot akmat iti kalay sa nga ibagpagam. Nga mabalin ka di asan pa'y nga ita. Anya? Apay? Tumtang tulat ta ka di. Saan tamat nga agap apura? Saan ka di? Kaya't ko nga minan nga agbalin aligal ti relasyon ta. Nang runa iti ubing. Nagsaritaan ta da ito Saan ka di? Glenn. Igiddan tamutan nga si kaswan ti papel ti ubing. Tap na may apilya ito kanya. Kaspod nung anak ko. Maawatan ka. Ngamsapay ko mata maawatan nakmat. Aguray pa'y kuma. Dumtang tantumat laang itiday ta agundaway. Glenn, agpakada ako. Nagsapa ka nga gawit, Peter? Wen, tali. Kailangan mo talang nagsakit yun ako. Mapang ko pa iinan. Sige. Abang nuban-nub mo dahi ta. Kurang ka siguro magpaiso, itiinan na. Oo, naro pare. Pala, ibati ka nga raw na. Mabana ko. Sige. Agananad ka itidalan mo. Nasaya at tasimangpot kan kasinsin. Kasi kamad gami ka. Itamang pa nga da ka dito balay, tikas to nga oras. Nakaskas daw ka di, insan? Ang panagkunak kat mas nakaskas daw ti ibagakyan ka kasinsin. Apay, anya day taya. Amok asaan mo apat yun ti ibagakyan ka. Ngam, nasken nga agpaliiw ka, insan. Insan, anyat ka't mo sawan. Ada nakakita ka ni Mariel kan tinasingad agayem mo. Saan lang anaminsan no dikat namin ano adaras. Anya? Pudno ti ibagbagak kasinsin.
Kan adapay ka nung nakakita ka ni Peter Arimwar manipod ijay balay da Mariel. Anya? Ay sos, agpaliiw ka na imbag kasinsin. Narigatan. Saan kumot nga ibagbaga apod no amin ti imbagbaga ti kasinsin mo kan ka anak ko. Naskan nga agpaliiw ka. Paliiwam ana imbag ti kaayan ayat mo kan ti gayem mo. Diyan mo, noon niya ti panunutak nanang. Diyan mo no mamati ako no saan. Ti kasayaatan nga aramidam, kasaritam ni Mariel. Wala na. Mapanak po yung balay da, intun awan sarak ko iti trabaho. Pagsaritaan nyo kumaday ta na sayaat. Tano bilang man pudno. Ay na, at andaan na kababain dito'y lugar tayo. Nangrunakan ka anak ko. Sabi ko ma. Tawan kinapudno amin dagiti maipadpadamag ita kanyak. Agpakada ka manan, Peter? Uwan man ba rin, tanay. Masakit man di ulo ko. Diyak man amlo ito marikrik na. Ngapay kastoy. Mas lamauula ko kitin. Tinasayat. Ingkalangan iti doktor. Tapno mo amo, nonya dayta. Tapno iresitahan da ka iti agas mo. Uwan man pa rin. Mapanak to mga paiso. Wala. Narigat no baybay am dayta. Mga nonya pa iti mapasamakan ka, pare. Agya ka, pare Glenn. Alagarod, panawang ka. O sige, agad nanat ka, ha? Surutat ni Peter. Nupod-numot lang ti pagpagana. Amwag no sa di na ti papanan na. Sino may tinalalang iti kama? Siya, kuwan mo ni Glenn. Sika talaga, Peter. Kinapudno na. Nalalaing ka nga amang ngam iso. No nasapsapa ka la kumaan am mo. Masigurado ka saan aniglen ti inaklon ko. Mariel, saan pa yan nalatot ti amin? Ngayon, saan kayo pa'y magtalagkalay sa kaniglen? Single ka. Single lang, wait. Awan pa rin ka. Ay, ayatin ka unay-unay. Kit, atakin ka ti pangiteng, Mariel. Awanan kayo ti bait. Glenn? Glenn! Ay, pare, apay nga taka dito eh. Kasano nga? Awanan kayo ti bait. Ayop! Amay ko, pare. Amay ko, mabilang. Agpalawanag, pare. Di ka basta kumamila. Agkalma ka kumamata. Sa lutsutan ni Mariel, no asino ka datatipilyan na ngamin? Anya. Nagpuskul ti rupam. Amay ko. Tatri na iturnak. Amay ko, usong pare, pang-asim. Pasensya ka, may ayatik man ni Mariel. Katsi ka mo ta babae! Apay na aramid mo ti kastoy kanya ka. Opay! Pakawanan na, Glenn. Napukawan ti panagayat ko kan ka. Ni Peter itan ti ayat kat iso ti nakarik na ak iti ayat asap sa pulag. Iso ti kayat ko amang ikalay sa kanya. Iso apasensya kan. Waswasan tan ti relasyon ta. Nagsakit ti inaramid ni Mariel ken ti imbilang ko kas pudpudno agayem. Ngem awanen na balinak no di ti mga klon iti gasat ko. Inaramid ko mat amin akabaalak amang ipakita iti pudpudno a panagayat ko. Ngem makunak asaan ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagkallaysa nga rod da Peter ken ni Mariel. Pimmanaw da iti lugar mi. Ita addametten pamilyak. Makunak anagasatak gaputa impaayanak ti namarswa iti babae apudpudno amang ipatpateg kanyak. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Glenn. Ken ka pagayam, Glenn. Husto ka. Saan ani Mariel tinaikari iti kinapudno ti panagayat mo. Kat kablaawan ka, ngamin
Iti likudan ti saem a naglabasam, dimteng latta ti tao, wenno babae, nga ammo na abaluran ti ayat ken sakripisyom, nga iso ti asawam ita. Itultuloy mo nga rod ti kinasayaat mo, iti kastakat ad-adda aparaburan na ka ti Diyos anamarswa. Alakastan pagayam Glenn, ket pagyamanak unay ti ingka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Megan, Manipud, Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin awatem pay man tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadag iti drama dito'y a programa. Kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan a Megan. May saakmet kadag iti rinibo-ribo an ayat adumdumngeg kadag iti drama dito YouTube. Ket pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kinapudno na saan asyak, wenno saan atibiyag ko ti pagtayakan ti innak istoryaan ita, no di ket tibiyag wenno padas tinasinged agayem ko. Inpakadak matkit di kinkwana ti panangisurat ko, ket inmanugot mat daytoy. Kayat namat lang kano amang ngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ti biyag na. Ket patsek ken mamatiak, apakaadawan daytoy iti adal ken mangtadliwliwa kadag iti padami adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Nukasta agayan ayat kayon iti dayja a Janwin, Alison? Wen Megan. Isumat lagaya makasla naragsak ka akanayon Ha? Blooming ka pa'y akanayon. Nakalawlawag tarupam. Ay na. In love ka man gaya man bes. Ang umnay. Kita ama, saan mo ko mga itad amin a panagayat kan panagtalak mo iti dayta lalaki. Ngamin, saan mo pa'y unay ng amam mo. Maawatam tumat siguro ti kayat ko asawa na Alison. Wen best. Kinapudno na, adalat tabutan ko. Nang runag at adda iti adayo ni John Wayne, gapo iti trabaho na. Ngam, sapay kumaat. Tadinan tumat aramiden, tikas iti inaramid ni Norman idi kanya. Sapay kumabes. Angam sigurado ka din iti riknam ken kwa na. Kaya't ko asawan, talaga ka din nga isun ti kunkunada adawan. Mabalin siguro kasta best. Amangan ngamin no agaram iti sa bali no agpakiputak paylaang. Iso nga inaklon ko na dagos. Sayang mat no sa bali a babae iti mang tagikwaken kwa na best. Ada good news ko, babe. Oy, anya day ta babe? May sa kadag iti napili, amay destino di Tabagyo. Oh, ay kat nasaya at ano kasta babe? Uy na, kanayon tanton nga kita. Mabalintan to pa yung tiagden na. Anya? Isuntumot lang titurong na, sana ya. Alawanan. No isuti ko nam di iso. Kailiw ka una yan, Alison. Magagaran ako una yan na mga rakop, kan mangagakan ka. Ay sus, mangrugi ka man ako na akong Janwin. Pudno mo ti pagpagak. Numabalin lang ko maguyudok tel daw. Aramidag. Iti kasta, makita kan marakop kan, babe. Anya? Nakaado ka manan ako nak Janwin. Mala, asikaswam kit din dagiti rumbang nga asikaswam dita. Idi kasta, awan to ti agbalin a parikot, inton madanon ti pan na kay transfer mo. Ay, makapaburyong matikas to eh. Kasla kayat ko ti rumwar awagak man kit din ni Alison. Awisag tarumwar kami. Naglukon? Di namat sungbatan ti awag ko. Awagak pa'y man maminsan. Talaga di na sungbatan. Naglukon tayo babae. Naka-online mat.
I-chat ko man langan. Hello, bes. Busy ka kadi? Maburburi ngak ngamin. Rumwarta ko ma. Intag kapi. Ada ita. Naisend kon. Nag-reply mo tadagos. Hello, bes. Sorry ha. Kadwak ngamin ita ni Janwin. Adda kami dito'y mall. Agbuya kami iti sini. Bawi ak next time, okay? Text you later. Ay, nako. Isumat lagayam adi na sungsung-batan ti awag ko. Agkadwada man ang gayam iti dayja Janwin. Agmano ak, papa? Kasyan na ka di Josie, ha? Agtugaw ka. Ha? Agtugaw ka ko na. Kahit ka kasarita. Sige, papa. Sa dino ti nagkapuam. Narabyan ka man. Kuha, papa. Rimor kami ka ni Janwin. Nabayag kayo matan nga gayan ayat saan ka di? When, papa? Kinapudno na. Umada ni manan ti anniversary mi. Kat panggap mi ti ag out of town. Apay no yung bagamon kini Janwin. Tadumanon dan. Iti kasta. Mapagsasaritaan matan. Ti panagkalay sayo. Kuha, papa. Panagkunak kat nauston kayo matan iti tawan. Malaksid iti layta. At damat na natalagit at trabaho yo. Anya pa lang ti ururay nyo. Mapapanan ti tawan niya. Saan kayon nga umububing? Kinapudno na. Saan mi pa'y napagsaritaan day tabanag, papa? Anya? Ngam di kay matanagan. Ibagak to ka ni Janwin day tabanag, papa. Rumpang na lang. Ngamin, naalas sa kita ti lalaki kin babae. Ngagdenden na asaan pa yan nagkalaysa. Papa. So payagpada kayo ati adal. Kanya tulayan nga itikunayan nagititata o makamam mo. Ken makakikita kata kayo. Nang runa kata kami anak-anak yun. Isong ibagam kini Janwin, tagkalaysa kayon iti kabitan a panawen. Megan iha, sigamat gayam. Kunakit din no nagsubli ni Allison. No kasta awan ni Allison, anti? Awan iha, kapanpanaw na lang. Sinukon ni Janwin. Ag out of town da ka no. Apay, saan ka diyan nag-text kan ka? Ay, kwanti. Kinapudno na, jak na ibagakin kwa na dumagasak ita dito'y balayo. Ti amok ngamin kat saan arumwar. Ay, kat umunag kapay iha. Umay ka, tagkapi kapay. Sana nanti. Inton maminsan tulangan. Adapay ngamin napatag apapanak. Kasta ka di? Wananti. Agsubli ak tulangan inton sumangpat ni Allison. Ala, sikati makaam mo iha. Sige, auntie. Patuloy akon. Sige, iha. Happy anniversary, babe. Happy anniversary, mat, babe. Dua tawan tamatan nga gayan ayat ita. Wan nga ron, nagbital daw sana ya. Kasla ka ano lang, hindi agar-ara magpailangkan ka. Kunak nga ron mawan namnamak idikan ka. Ang nagasatak, tasyak tinaklon mo. Kaya't agyaman ak unay ti pamatag. Ken panakawat nga ipapay mo kanya. Itilas unti tuwatawan, babe. Awan na nyaman na, babe. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Among dayta. Ba nagapagyamyamanak iti kasta unay, Allison? Janwin? Aday bagang? Apay nagkalaysatan. Iti kasta, agdan natan kas pudpud no nga gasawa. Pasensya kan. Ngamawan pa yung umdas ng ornong ko. Para iti day tabanag. Janwin, saan ba taparikot dayta? Siya kung ti makamo iti amin na magastos. No lakit dita umanugot ka nga kalaysatan. Nakababayin matkan ka ha. Siyak ti rumbang nga gastos. Tasak ti lalaki. Sana bale. Manibot ita. Agur-urno nga kon, babe. Janwin. Wen,
Ikarik na ita. Umay ka man kiti. Nakapimpintas at talaga to'y nobyak. Makapamauyong ti kinapintas mo. John Wayne. I love you, Allison. I love you too, John Wayne. Ne, at kamat kayam upload ni Allison. Nagpintas na gito'y aladawan. Agbagay dalaunay ka ni John Wayne. Dua atawan matan ti relasyon da. Di na pailangaron agkalay sa. Iti kasta, maandaan kami matan iti apo ko. Bumakbaket kan lumakla kay kami ka ni Roberto. Isuanas kan la nga agpamilyamat kumantika kay Suna nga anak mi. Panagkunakkat na singpat mat ni John Wayne. Awan mat ti makita ka madi nga ugali na. Oh, Allison iha, ada ka matan. Kunakman no inton bigat pa iti panagawi diyo. Agmano ak mama. Kaasyan na ka ti Diyos iha. Boy-boyaag man na gito'y ladawan nyo ka ni John Wayne iti Facebook. Nagpintas ti panakaala na. Bagay kayo iti nobyo, miha. Apay no, mama, apay akas na nalida ikaiha. Kan apay ngagmay-may saka si mangpat. Sa dino dayan tinobyo, apay. Ada ka di manan sa anyo ang nagkinaawatan ka ni John Wayne? Kwa mama, awan. O sige, panawan kayon dito'y. Nabanugak iti biyahe. Kaya't konti agin na. Allison iha! Awan ng mga pagdanagan niyo, mama. Okay aklaan. Ne, kanya nga tati mapaspasa makiti anak ko. Naidarasa mati panagawid na. Kan, apayakas lang naliday mati anak ko. Ay, amang ano nagapadaman ka ni John Wayne. Bay aklatan. Mamati ak ama urnos tumatlaan no anyaman ti saan da nagkinawatan. Agpudno ka man kanyak, Allison? Anya ti pudno kan ka, Megan? Bes, itay pa'y adi ka matagtagari. Adda ka di parikot? Awan mat best. Ay, makapaikawa mo ti kinaulimak mo agman-maneho. San ka matasigo da kasta ah? Tila madmadlaw mo mat, Megan. Kabisado kan, Allison. Amok nga da parikot mo. Ibagam no niya dayta. Iti kasta, malaganan mo tiriknam. Si sasagana ak adom ngag, bes. Awan kunakmat. Jak mamati nga awan. Ni ka di John Wayne? Apay, anya ti naramid day dya lalaki kin ka, ha? Ibagam ko ma, iti kasta sa anak nga agpugpug tulatan. Megan. Kunak tupay ka. Saan ka makapaglibak kanyak, Allison? Apay ka di, ha? Anya ti parikot. Nagapa kayo ka di? Damay sa Facebook account ni John Wayne. Kat nabasa kami lagi ti kalukwan nga aramidan. Ano ang babae ti kachat na iti dayjay nga account. Iti imbagak kankwana. Isupay ti naghanas namang ipagagagsina kami. Anya? When Megan, agsina kami kanon. Kaputaman na kibiyangak kano a klase ti babae. Ti awanan bain a lalaki. Kunakit din no nasingpat, ngam saan matgayam? Saan lang nga dayta? Anapay nakitak a resibo ti hotel, iti wallet na. Anya? Tsaka mo ti aramidak best. Mariribukan ako na nagsakit. Nagdagsan ti barukong ko. Kasladya kon kabalan nga ito nanti sakit ang marikrik na. Amelia, Apay Roberto,
Kasla da birbiro kam. Ni Alison, sa dinotel na. Ada ba iti silid na? Apay ka di? Nakasaritam ka din? May papaniti niya, Roberto. Natlaw ko ngamin ti kinaulimag na. Katagiti na palpalabas nga daw. Saan ba tasigod na kasya ni Alison? At samat parikutan akta. Ay, nadlaw ko matday ta, Roberto. Dinamag ko na niya ti parikot na. Ngam, kunanamat nga awan. Nabannog ka nula ang iti trabaho. Iso akas jay. Mamati ka ka di akasta, Amelia. Ha? Dakil tihatap ko nga adtamanan madingay na ramid ni John Wayne. Roberto? Saan nga pupuk lang iti silid na tinakta? Naawan kalukwan nga naramid tayo siya lalaki. Ha? Nukas jay asan ang matagtagarita nakta. Amuklatan anagapa damanan. Nangruna nukas tagagbaymay sa iti silid na. Kas makita mas, awan ni John Wayne. Manon nga aldaw, asan nga imay dito balay. Bayam, takasaritak tumanan ni Alison, Roberto. Apay ano asino pa'y ti agay ayat itinapod no. Katiso pa'y ti kanayo na masaksakitan. Apay akas lang maulit man ang tinapasamak kada kami di ka ni Norman. Nagsakit. Nagsama panunutan. Kastoy ka niya talaga tigasat ko. May papan ka na ayat. Ipapay ko matami na kabalak. Tapno may pakitak tinapod no panagayat ko. Ngamapayakas na pakurangan pa ilang ni John Wayne. Apay. Alison, iha. Lugtam ko matiri daw. Pag-aasim. Kasarita na kami ni Papam. Alison, lukat ang ito eh. Dangganda kami kumaman. Bye-bye andak pailaan ko mama, papa. Kayat ko tiyag may maysa. Ngam, iha. Didak pa kadanagan. Okay, Alison, aklaan. saan kumarat ang kanti ulom? Luktam da ito eh. Kunak may. Papa, please. Kayat ko tiyag may maysa. Ikandak ko maitigundaway nga agpanunot. Please. Ay, grabe mat day ta, John Wayne. Jak matukod a panunutan. Grabe mat gayam ti panangluko na kin ka. Megan. Awanan ba indi dya lalaki? Awanan modo? Agasem? Si kapay gayam ti makakaadda amang baybayad kadag iti bills tunggal rumar kayo. Ultimo panggas na si kapay ti agbaybayad. Nagpuskul mo't ti rupa na. Kinapudno na. Itilas unti duatawan a relasyon mi. Saan lang anam na minsan, uno nam namin duat. No dikat namin adun adaras anatiliwak. Iti mo, tumaw dawat pa'y mat iti pasensya. Agkarkari adinan tun ulitan. Ngam, ulitan na matlat tangar aramidan. Ay, okat. Anya ti plano mi ta, bes. Ay, tsaka mo, best. Kaya't kunti makiwin na suwasken ko na. Ngam kasladyak mat kamaalan. Ngamin, ay ayat agunay ni John Wayne. Nga uray agdadata aluklukwan na kan, kasta ka di? Anya nga tanoy kak pa iti maudi akong daway. Bes, di ka kumamot agbalin a martir. Saan lang ani John Wayne ti lalaki dito'y lubong? Napintas ka mata. Ado ti lalaki nga gusto ken ka. Kasyam kumamot ti bagim. Megan. Ay, jak amo no niya ti ibagaken ka. Ang anyangay nga rod kat si kamat ti masaknan. Narigat mo't adiktaran ka. Bagim day ta, bes. Iso si ka nga rod ti makamong agdesisyon. Kat sapay ko ma, taawan to ti pagbabawyam inton mauding aldaw. Nukasta, okay kayon gini John Wayne, iha? Wen, papa. Nasayat mo't nga ron, nukasta. Kung naglakit din sana na marunos ti may papan nga kayo. Day tamat nga rod ti amok, papa. Ngam nagkarimat ni John Wayne nga agbalbaliwan. Kat di nanton sublian pa iti agbabae.
Iha, di mo kumaitad amin na panagayat kan panagtalag mo kini Janwin. Mangibati ka ba tayo, iti para iti pagim. Papa, Masayat mo't nagbalbaliw ang tinobyo. Ngayon panakunak, imposible mapasamak dito. anya. Isang itapay lang, sa kanaan mong dagiti mabali na mapasamak. Saan mo't kiti nga amin? Ngayon adda dagiti babaero, ana itulangan kadakwado ti kasta nga ugali. Inarami ta na bisot ag babay. Apay, di mo ayaan mo at ipanagbabae kat maiyari iti may sa asakit asaanan ang maagasa? Papa, Ang sapay ko ma, to sana kasta ni Janwin. Mayroon gayam, imbagam ka din kenkwan at imbaga ken ka. wen papa, iso na lang ta, awan kanupay urnong na. Agurnong kanupay, iti kasta, at agastusan mi agkalaysa. Kitam? Makitam na pa nagrasrason na? No talagang ay-ayatan na ka, kat interesado ang mangikalay sa ken ka, mga ramid iti pamuspusan. Papa, Ibagam tuman, tagsarita kami tinopyo. Saan ngagbaling ganyak ti kasta? nagkarika di mo ulitan pa iti agbabae. Nga manyaman ang daytoy nga inarabid mo, John Wayne. Alison. Anyaman ang daytoy ang resibo ang nakita kiti wallet mo, ha? Kat duha pa'y gayam ti cellphone mo. Kat nagaramid ka man iti baro a Facebook account mo. Agasan man nagita kinaado ti babaya ka chat mo. Saan lang nga dayta? Ada pa'y lamo-lamo aladawan nga isisend mo kadag iti babae. Talaga ka di ka nagbalbaliw, ha? Apay ngamin apakibiyangam amin dagiti kagawa, Alison. Di mo ko mangamin pakibyangan dagiti abanag. Apay, Janwin. Apay, akas to dyan aramidam kanyak. Anya lang unay ti basol ko kan ka. Araramidag mati amin. Tapno agbayag ti relasyon ta. Ngamsi ka matamis mo ti mang dadadaal. No namin ano ka na pinakawan. Ngam ulit-ulit ang matlata. Nagdrama ka man ako na Alison. Nawaya ka mangisina kanyak no day tati kayat mo. Jack kayat ti adu a drama. Awanan ka itibayin. Namaklan ka, babaero. Awan pa nakakontento iti may sa babae. Ay kat, basol mo ah. Amom lang aro din nakastuyak. Ngam sublia-sublian nakpay lang. Janwin. Jack man mo. Ay-ayatan ka mat iti kunak. Ay ngam pasensya ka na. Ngamin, talaga Jack makontento kan ka. Gat no nauma kan. O, agsina ka na. Janwin. Wen, agsina tan Alison. Panag ko na, kat awan ti papananda ito yung relasyon ta. Ken may isa, awan plano ang mangikalay sa kan ka. Nawatam. Gusto ko man dayta pa nagsangsangit mo, Pins. Kita mo, limlimtagan dagita matam. Megan. Saan narumbang asangitam ti kasya lalaki? Saan lang ani Janwin ti lalaki dito'y lubong kunak manan? Adupay ti masarakam dita, mas natataar ka na singsingpat. Patsyak ang makabiro kan tumat lang iti lalaki ang mga iwan kan mangipatagkin ka iti naputno. Panagrik nagkatawanan ganas kong agbiag. Anya? Hoy, anya ka kada Alison? Di ka kumamat agsawi ti kasta. Laglagi pa nga ado kami ang mga ipatpatagken ka. Nagsakit, Megan. Sobra sakit. Nuamumla ko mano kasano ti kinasakit na. Inayat ko ni Janwin. Ngambali wala aklang gayam kan kwa na. Kasla madudog ti puso kiti sakit na. Tiyaksan ka maalan na ito ya marikrik na. Di mo itulok ang madadaal ti biyag mo gapulang iti dayja lalaki, bes. Saan mo deserve dayta? Ipakitam kit di anapigsa ka. Ipakitam a lumaban ka. Ipakitam a kabaalam ti agbiag nga uray awanan ni Janwin. Dayta ti kasayatan nga aramidem, Alison.
Miss F, adda mabalin ti pamilya da Allison. Magatang ken maala na amin akay kayat na. Nasingpet dagiti naganak kenkwana. Di adal, napintas, nagaget, nasingpet ken adaan prinsipyo a balasang. Agmay sang anak. Panagkunak ket adda aminan kenkwana a berberuken ti maysa a lalaki. Isu nalaeng taagpada kami met nga awan makuna agasat na maipapan ken ayat. Aging gaita ket agpada kami paylaang abalasang. Adda kami ita dito Spain nga agtrab-trabaho. Panawan tulaangan siguro ti makaibaga no addan tuman lalaki a masarakan mi amang ipaay iti napudpudno nga ayat. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Megan. Ken ka pagayam Megan. Sapay kuma ta iti kaaddayo iti adayo, masarakan ti gayam mo ti linak ken kapya iti kaunggan ti puso na, ket aglunit ti nasugatan a puso na. Mamatiak, nga iti saan nga agbayag ket masarakan nan tumetlaeng ti lalaki nga agayat kenkwana iti napudno. Nga isunto ti mangitungpal kenkwana iti altar. Kastamatan ken ka pagayam Megan. Nagasat ni Allison, gaputa at dagayam na akasken ka akanayon amang palpalagip ken mangipatpatag kenkwana. Kadag iti amin a babae a makapadpadas iti kastoy a sitwasyon, saan nyo ko mga itulok ti kastoy a pasamak, saan kayo ko mga agpakamartir. Ngamin, ti babae katrumbang nalaang a respetuan ken ayatan iti napudno. You deserve much better ako nada iti English. Alakastan pagayam Megan, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tayo kan biyagita, ket nagapu kan ipagayam tayo Amirna, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti kapadasak iti biyag. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama toy pakasaritaan ti biyag ko. Awagan na kumalatan iti Mirna. Addaan asawa ken 7 nga anak. Agpada kami iti asawak asaan a nakaadal. Isu nga awan nga rod natalged a trabaho mi. Sang kasapul sang kasakmol laeng ti adda a mabirbirukan mi iti inaldaw. Narigat ti sasaaden ti biag mi nang runaket nagsasaruno dagiti anak mi. Sublian taman nga rod ti tawen 1991. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Apa nagsubli ka pala dito, Mirna? Saan aron ba nga imbatim dagiti anak tayo evacuation center? Binilin ko da Jordan ken Lani adida baybay ang dagiti adida. Imayak, tatulungan ka mang yornos ka dagiti daduma pay akagawaan tayo. Iti kasta, makadwada ka matan iti evacuation center. Bakit kabalak da ito eh? Ay naagawa amkit di Dante. Kita man ni, agtudumanan. Sigon iti news, napigsa da ito'y abagyo. Ngam kadagiti napalpalabas abagyo. Anya nga tanong bantayak lang ito'y balay tayo. Ay, saan lakay? Delikado ti kasta pampanunutan. Sumurot ka kada kami kadagiti anak ta. Taditay amuno kasano kapigsa da ito'y abagyo. No dagiti kagawaan, masukatan. Ngam tibiyag, may sa laeng. Isu anas ken nga rod nga ipatag tayo ti kakayso na abiyag tayo. Kasano da ito yan? Aging gaita. At da kayo pailaang dito evacuation center. Ay, huwal nga rod, uncle. Kasano, kat dinadaal mo't nga minan ti kalkalpas abagyo ti balay mi. Madama nga remedyo ni Dante, no kasano ti panakatarimaan na. Kat dagiti anak mo, naganda ka din. Wan, uncle, pinakan ko idan. Inyan anay min at inted ni Kapitan Itay amakan. Kat siga, nagan ka matan. Ko, uncle. Saan pa yan niya?
Saan nabalikan niya ako, Uncle? Tinapatag, makapangandag iti anak ko. Ate, alam na ito plastic bag. Ate, inapoy kan masita dita. Anda pa'y tinapay kan Diyos. Agyaman ako na, Uncle. No, apay mo't ngamin. Nagpaadlo kayo iti anakin lante. Kita mita, kastao na rigat yo. Ni Uncle Mat. Pagnumat saan ka day? Oraon bagyo, talaga marigatan kayo. Imbaglaangan, tanasingpet kan nagagat na kita puko. Mapandalat tag eskwela, nga oraon piman balon da akwarta. Banag apagyam-yamanak unay, Uncle. Ano ka sa numa ngamin? May salay nga prosta asawam, damdama masikog ka manay. Ala ni Uncle Mat, sapay nagpig sa tingiwat yo. Amuyo mat nga data yo dito evacuation center. Pasensyahan ka na ka. Masikuranak lang kami na makakikita iti rigat yo. Uncle. Mala, mangan kan Mirna. Pakanamat lang dagit apukok, no kahit dapay timangan. Ne, nagsapa ka mata na bimangon lakay. Sa dino ti papanam? Inakagkalap bakit? Nalpasan ti trabaho iti talon. Iso ang mapanak mo't iti baybay, tap nagkalap. Anya? Apay no aginanaka mat lakay. Bakit? Dakkel pa'y agatad ti kasapulan tayo, tap no mapatarimaan ti balay tayo. Kaya may sa kasapulan tayo may ti panggastos iti inal daw. Iso anas kan ngagdubli kayo dak para iti pamilya ta. Sige, sikat ti makaam mo lakay. Agan-anad ka nga roduan. Win, di ka madanagan. Kabalak ti bagik. Sige, uray siyak tun ti mapan mangilako kadagi ti makalapam lakay. Jordan anak, ayabamon dagiti adding mo. Iti kasta agigiddan kayon amangan. Apag gusto, nakaluto akon. Una nang, Nilani nga'y, nakariing ka din. agdigdig ko sa nana nang. Nangilasin akon iti hotcake abalunan yung kanilani. At to'y matibalon dagiti daduma pa'y akakabsat mo. Anusan da pa'y lang ti agsida iti bukayo. Una nang. Nangigisak iti ugot iti kamote. Isupay lang ti pamigatan niyo, ha? Mangan kayo pa'y, sakbay asumrek kayo iti pagadalan, wan? Una nang. Sikapay lang ti makamu kadagiti addem, ha? Idagas yu pa'y ida iti pagadalan da, sakbay asumrek kayo kanilani. Sapak ngamin ti mapan iti ayan da Madam Marta. Iti kasta, masapa akmet ama kalaba. Di kag danag nanang. Siya akong timakamo kadagiti kakabsat ko. Kasla na unag mo ti pampanunutan, bakit? Ang turpusan ni Jordan iti high school lakay. Buwan nga raw da. Hanggang apay kasla naliday ka. Rumbang kumaanaragsak ka, tagturpusan iti high school ti inauna nga anak ta. Masyanak lang amin iti anak talakay. Saan taman lang ang may gatangan mat iti baro abado kan sapatos na para iti panagturpos na. Malaksid iti dayta. Awan pa'y may gatang iti uray pansit la kuma pagsasangwan tayo mo. Uwan nga raw da. Kasano, dinadaal mo ti bagyo dagiti mula tayo. Kaya may saan pa'y anapatarimaan ti balay? Ay, wan nga raw da. Nagsakit pa'y kit di dagiti duwang anak ta. Ay, kanon to nga ta maikantamat iti naginawa apa nagbiag dagiti anak talakay. Ararami din tamat amin na kabalan ta, bakit? Wan, gamkurang latamat. Kasan kat nagadudamat ngamin. Uraya duda, ta nagsisingput da. Naggagagat da pa'y. Dakkel akatulungan ta dagiti anak ta. Pagyamanan takid niya, ngamin, sanda na ibarkada akas ka dagiti daduma. Di damo ti agbulakbol. Ti may sapay pampanunutak. Amangan no agliday ti anak ta. No maamuan na asan ta mapagtuloy iti kolehyo. Italang matatawan mo bilang. No adan to kawadwadan ti diskitar. Di tuloy ng tumot lang ti agadal. Ilaw-lawag taday taken ko na, bakit? Itatalpas ka ni Dice Code. Anya nga iti plano mo po. Tumulong at pa'y kadananang kantatang lolo. Iti kasta, makaurnong kami. May bagada ka din.
Asan ka pala nga sumrag iti kuleyaw? Wan lolo, ket maawatak day ta. Nang runa, ket adu dagiti nagbalin a parikot mi kadagiti napalpalabas a bulan. Malaksi diti tayo tapo. Adu kayo pa nga kakabsat. Iswa talaga, amarigatan kayo. Lolo, Iswa si ka Jordana po. Inton mga asawa ka, planwan yun to na imbag no kasano tagpamilya. Wag? wan lolo, laglagi pag day tabilin nyo. Angan, sa anak pa'y mata mga asawa. Masapul atong palak pa dagiti arapahap ko. Ay, wala po. Husto na ita. Kanawin nga ibagadanan ng kintatang. Asaan kami arumbang amawanan itinamnama. Oray marigrigat kami. Ngamin, adwa gundaway ti itid ti Diyos kadagiti pinarswana. Iso na lang, tamasapul ti panagsalukag. Pudno unay na ita po. Iso ngayon tundumteng to na ita kundaway. Di munton paluspusan. Ay na, agyaman na kadagito ya pasalubong mo insan amor. Awan anyaman na insan Mirna. Agyaman akmet na nagustuhan nyo dagita pasalubong. Ay launay insan, katjak tumaumang agyaman ken ka. Thank you so much, Auntie Amor. Awan anyaman na kaanakan. Adamot pasalubong ko kani Uncle Doming. Idagas kunto inton madamdama. Agbayag kayo ka dito ito'y probinsya, auntie. Dayta may sa Domingo siguro kaanakan. Ada ngamin baro a negosyo arugyan mi. Isuan, as kani agsubli kami matlang adagos ije syudad. Ay, anya ngay mat a negosyo dayta insan amor. Manglukat kami iti baro a branch ti computer shop. Kinapudno na, agberbero kami iti mabalin nga agbantay ije shop. Siya ko Auntie Amor. Amok tag computer. Ora siya, auntie. Kabalak matag computer. Kaya't kanumat dagiti anak mo, Mirna. Apay, saan da ka din nga agad-adal? Ay, nalpasdan iti high school insan. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Sa anak nga rodan nga agbirok pa iti daduma. Da kayon adwa ti alaek. Di kay madanagan. Agsweldo kayo iti hosto. Saan lang nga dayta? Mabalin nyo pa'y nga ituloy ti panagadalyo iti syudad. Wow! Magusto ako unay dayta, Auntie Amor. Iti kasta, makatulong ang kadananang kantatang. Ora siya mat, auntie. Isu na laang tamayad dayo kayon kada kami anak ko. Palubusan da kami, nanang. Nagdanton kwartami. Kat makagatan kami ti cellphone. Kanayunan minton ti umawag ka na kayo. Pudnuti ko na ni Leo, nanang. Jordan, Sige ka din, nanang. Agagat ka nagsingsingpet kami, iti ayan da, Auntie Amor. Iso apalubusan da kamin. Di ka madanagan insan. Jakmet kat baybayan, dagiti ka anakak. anak ko, agsingsingpet kan agagagat kayo kumaiti ayan ni Antiyo nga amor, wen. Wan, nanang. Tungpalin niyo dagiti ibagana kada kayo. Wala nang. Kat agyaman ka ng una yan. Kaputa pinalubusan na kami kinitatang. Nagtrabaho itayan danti. Kinapudno na. Nasakit para kada kami dayto eh. Nang runa kat ita kayo lang nga mayad dayo kada kami. Di ako matultuladan nagitikas iti daddo mga agtutubo. Puro bisyo da. Bulakbol. Ken papormala ti aramiden da. Saan mo't kidyada kas ti gumatang kadagiti napipintas a kagawaan. Aramidan yun tunay tahinton kabalan yun. Kano talaga akasapulan. Tano ita? Ano usan nyo pa ilang no niya tiyada, ha? Kas kuna na iti Tagalog. Matutong mamaluktot habang maikli pa ang kumot. Tatang, laglagipin mi akanayon dagiti bilin nyo. Kang runaan ti amin, diyo ko maliwliwayan ti kumararag iti Diyos. Adaman kan awan ti parikot. Nabaligi man kan saan, agdayaw kayo lataken kwa na. Iti kasta, di na kay baybayan, anak ko. Oh, Jordan, Leo. Andi. Atoy inggatangan kayo iti baro a pantalon kang t-shirt yo. Wow! Thank you, auntie. Ala, nakababayin kada kayo, Auntie. Nagtaktak kayo pa laging mata. Adong madagitin inted nyo. Abado manipod kadagiti kakasinsin mi.
Wan nga rot, ante. Napipintas pa mo dagi jay. Ay kat sa balilat tamot ano adda baro nga usaryo. Amukmet asaan kayo pa'y ang makagatang ita. Ngamin, malaksid nga gipaw-pawit kayo iji probinsya, agad-adal kayo pa'y. Wananti, kaya't mi ngamin na matulungan datatang kan nanang. Ket maaramid mi lang dayta, no makaturpos kami nga agadal. No makahadal kami ton, madan kami tumatan iti nasayata mo sakbayan, ante. Wen maragsa ka na kadagitang arapa apyo iti biyag. Uray nagado kayo nga kakabsat, makunak a pinadakkel da kayo ang nasayaat dagiti dadakkel yo. Di kay madanagan, tulungan kayo amang ragpat kadagitang arapa apyo. Basta di kay sumyasi iti nasayaat adalan a sursuroten yo iti agdama. Leha, kasano nga inton bigatan ti flight ko ngagpa-Dubai. Wan nga ron ba no? Ay, kasla kaano lang idubing tayo niya. Ita, nakatulpos ta ni ti kolehiyo. At pa yan natalagid at trabaho ta. Wan nga ron ating ko. Malaksit iti ta. Adamot ten basit ang negosyo na rogyan ta. Ti cellphone kan computer shop. Makunak, nga orekas kasano. Makalunglong ang tayo maten iti kinarigat ti biyag. Wan manong, ngam masapol ngagsalugag talagta. Ngamin, alupet ti pagad-adalan ta manong. Wala, iso nga ron nga gabruda. Iti kasta, dakdakal ti mabiro ka. Iso si kapay lati makaam mo dito, Iwan? Un ka di manong, di ka madalagan. Nasa mabuting kamay ti negosyo tayo. Merna, bakit? Apay ka di lakay. Intun bigatan ti isasangpet na kita anak taman di pud syudad. Insaganam ka din ti pagturugan da. Wan lakay, nabayagan na nakasagana. Ay nasayahan no kasta bakit? Ay, katsi ka ngay. Naisaganam ka din, dagiti ko nam ama party para iti isasangpet da. Wen inukod kun tay talo akalding. Impagod ko iti saan unay nga dayaw. Nalakala nga mapantiliwan mo ti baboy iti kulungan da. Umanay siguro day jaya na maparte. Wen ay, kas nakaano laang daydi. Permi arigat ti pamilya tayo. Ngam ita, nakaanal da aminan. Wen nga rod. Ay, tiamok iday, kaya di tayo na mapagadal. Ngam, ay na, professional mo amin ang dagiti pitungan nakta. Wan karod lakay. Kat gapuday ta iti tulong ni Insan Amor. Dakkel ti utang anaimbag anakam tayo kan kuana. Pudno day ta bakit? Impaglangan ta na singpet da nga agasawa. Saan akas ka dagiti daduma dita nga alilaen da dagiti alaen da akakaanakan da. Agyaman tayo unay iti Diyos lakay. Iso ti punpud no anang tulong ka na tayo. Tapno mapadakkel kan mapaadal tayo dagiti anak ta. Makunak asinurot da tinalintag adana. Iso anaragpat da dagiti arapa apda iti biyag. Pudno launay bakit? Iso arumbeng la nga iso ti maidayaw iti amin abanag ken iti amin akan ito. Iso ti aking plano amin kadagitoy a mapaspasamak iti pamilya tayo. Ket isubli tayo ngorod ken kuana ti amin a pamadayaw. Ammo Miss F,
kasla sa anak payla ang amamati, iti kinarang ay tibiyag amapaspasaran mi ita. Kumpara iti kinarigat tibiyag alinaklak am mi idi. Ita, si papan nakkelak ang mangibaga adi adal aminen nga anak ko. At daan da amin itinatalged at trabaho, nga isu ita timang bibiyag kada kami asa nga pamilya. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa uray kasano arigat tinagdalanan mi, saan da kami abinaybayan. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay, ti anus mo anang yornos para itipan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Mirna. Ken ka pagayam Mirna, awan imposible iti Diyos. Ay ayaten ken ipatpateg na unay, dagiti kumarkararag ken kuana. Saan laeng nga iti tiyempo ti rigat ken namay, nudiket iti amin abanag ken gundaway. Alakastan pagayam Mirna, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan dagiti drama tayo. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin. Sapay kuma, tadi kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay nga upload tayo. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangeg.